SMS kan kan kuat a herh sin vun kan kuat piak. Hello, nan dam cio hna maw? Rungtlang au thawng in nan kut kan in tlaih hna. Tuzan hi kan sawmmi hna he ka hin va pual thawng le va pual thawng in rak au ko ti ca khan tikhan a kai a tar ning ka vun chim ko lai. Pu Mon, Pu Solomon Thang Ding kan sawm hna. Cun ka hin Van Hlei Sung kan sawm hna nain Pu Mon cu rak lut te kho men an line ṭhat ahcun Van Hlei Sung tu hi atu hi zawt lo nak in a dam lo caah a zaw deuh i a dam lo in a um caah khan rak ṭhu kho lo caah cun a kanmah vial hi tuzan ah Pu Kep Hnin le keimah le Pu Siang Kung kan pali hin kan rak ṭhu te lai i Pu Mon hna luh cun panga kan si te lai tinak kha va si te lai. Mah cu tuzan i a ṭhu dingmi kan si te lai i a bik in atu i a ṭhumi vial ah hin cun a zici cem si loin a biapi cemmi kan chiah dingmi cu ka hin Pu Va Pual Thawng ha kan mileng biapi khualpi ah kan i chiah lai timi kha te ama cu te cu ka vun chim duhmi si law kan nih Hakha Rungtlang hi herhmi tampi kan nei, herhmi tampi kan ngeihmi karlak ah khan a ram cio in a khua cio in le a sang cio in kan rak ṭanmi karlak ah online ah kan zoh khomi nih nan siaherhmi zeiti zong ah timi nan siaherhnak tete pekchanhnak tete zong khan rak ṭan khawh a si timi te kha kan lak khan vun kalpi ka duh i a zei si zong ah meihsetnak i tuah loin i theihternak lei in khan kan kalpi ko lai i kan u Vapual Thawng kha kan vun sawm hmasa lai. Meihsetnak cu i tuah lo ding kan vun in sawm lai i i theihternak tu kha vun kan tuah piak ta ding in kan vun in sawm le mah di cun bia kha kan vun peh ṭhan te lai timi te kha a karlak ah vun chim ta duh i kan u Thawng zaangfahnak te nangmah caan ka vun in pek. Tampi ka lawm. Tu bantuk caan hi ton har ngai mi si. Nan hei ka tlaihchan, nan ka dawt caah si. Ka lawm ngai. He ka sining cu tawi nawn in chim ko ning law. Thangkhat zakua 66 kum sarih na Halkha Dawrthar sang ah khin Mountain kum sang kan ti le cu mah khin chuakmi ka si. Halkha tangli tiang ka kai. Ka pa kha rian an an thawn caah an ṭhial caah Thantlang in tang nga in tang hra ka pass tiang cun Rangkun ah khan tang 14 tiang ka kai i rambuai 80 kum riat i a rak tlimi kan si cang kan hi. I India ram Mizoram kan phak khin a cheu Kachin ram ah an len, a cheu kan tang. I cachimtu rian cu tam deuh cu kan ṭuan hna. Hika kum hnu ah thongkhat zakua 90 kum ah khan UPC nih an tuahmi sianginn ah ka ṭuan. Keimah lio cun nupi ka nei i fa panga a ka neih piak hnu ah thongkhat ta kum thong hnih le 13 ah khan ka ka thihtak te ka fale panga he kan um i cun kum 2014 khan keimah nih private high school ka derh i kum 19 nak si cang. Tu zong kan ralzaam kan fale minung 50 leng an kai i ca zong an thiam bak, cun an fel fawn, an teima fawn, ka hmai hngal ngai. Tu hi mah cu ka ṭuanmi le ka ummi nak a si. Cun unau panga kan i upa bik hi Canada ummi PPP tutak cung ka si. Cun keimah cun Icak phun Aizawl ah tu hi fale he an rak ra ve. Cun a changtu hi Sui Li Ling Canada um ve mi khi si. Kawla cun niang bik khi Salai Zok Ling CHRO i tuanmi program director ka si. Kan unau panga Pathian thawng in kan nungdam rih. Ka u belte cu a vanchiat ah tlak cheu kha cu follow bantuk kan um i cucu kan sining si tawinak cun. Siseh, kan i lawm. Tlamtling tein na vun theihternak ti meihsetnak i tuah lo tein theihternak ti kha tlamtling tein na vun kan tuahpiak khawh caah na cungah lampi kan nei ti kha vun chim ta ka duh i zeiti si zongah hika i a tangmi pathum a ṭhumi cu heikawng heikawng timi lawng te kan si ko caah khan hei kong hei kong timi na kha Lai holh na vun kan leh piak te lai. Hei kong lawng te kan thu ko i a dang hi cu theih tana i tuah ti lo in khan a herh ning khan kan vun i chawng hlang te lai ti kha a vun chim ka duh i a zei si zong ah U Thawng kha nangmah kha a tlangpi in atu lawlaw se si lo atu tiang ah kan ṭhutpi ma cun zei ti lai chief case na si ko caah khan nangmah tu kha caan kan vun in pek colh ko lai i atu lio i kan dothlennak kong he hin Kawlram lei kha cu dothlennak kong he pehtlai in khan ram kong kha vun chim ding kha tampi um i tam tuk atu kum khat le cheu chung vun kal ko caah khan ram sining le i dohthlennak kong le um, a tlangpi cu vun theih dih cio a si ko cang. Asinain atu i uh, Mizoram kan ti ko lai cu te Mizoram ah kan nangmah kha na va ṭhut diar caah tu tiang ah tunai i theihternak na vun i tuah bantukin khan Pathian dawtnak le lamhruainak thawng le nangmah naa zuamnak thawng kum 19 chung zong high school tiang zong ong khomi na simi cung khan hika han rungtlang ai u in upatnak zong kan in pek i cu rualruan cu tu ah ralzam minung 50 ralzam kan fale chung minung 50 tiang na vun kilkawi khawhmi hna zong kha upat awk ṭhalo hrimhrim na si ti kha a karlak vun tanh chih zong ka vun duh i cu cu he rualrual in cun atu i vun kan ruah kho law ti ka vun duhmi cu nangmah nih khan na vun kop dih ko lai te na vun huap dih ko lai nangmah nih na vun sarem tawk tiang kha na vun huap dih lai i atu kan dohthlennak hnu hin Mizoram kan ti lai ma India ram ah kan vun phan cio hna tik ah hin Mizoram mipi nih an hei kan welcome tuk ning pakhat dang khat te ko pakhat na ah cu a pahnih na vun peh chih ding cu kan a kan welcome a kan cohlan a kan don bantuk in khan kanmah zarzam ralzam lei zong in kan vun i ralrin deuh lonak tete a ummi cung i inn tek kan ti le cu inn ngeitu lei hmai khah lonak tete hun nangman in na theih tawk na hmuh tawk kha vun kan chim kho law a karlak khan a dangdang zong in khan kan vun na vun kan ruah ṭhan ti lai timi kha ka vun chim duh i nangmah tu kha caan kan vun in pek colh ṭhan rih ko lai. No, si ka lawm tuk. Timi hi kum 30 le kum thum hrawng Mizoram ah kum cang. Hlan lio ahcun ralzaam cu kan si. Hi hlan lio le atu sining cu a dang bak. Hlan lio ahcun kan holh pei ruang hmanh ah hin thong vai lockup ah hin rak kan chiah tawn cu mu. Ko hin ah cu thongpi a tiang ka rak tlai. Tam tuk vai nan khal ko la kum thong hi le thei thum hrawng na khan cun kan rak buai ngai. Minung pahnih khat an sual ruangah khan kan dihlak in ṭhawl le dawi kan si. Kannih zong cu Pu Lal Pathe khan Delhi tiang kan rak tli. Kan thil vialte kan zuar dih kha bantuk kha tampi kan um. Ni harnak cu phundang kha bisikot seh tampi chim lai lo. Atu cu kan lungthin cio cang hna i a kan don ning le a kan zohkhenh ning hi kaa lawm bak. Capo biatak ban ko hmanh seh law kan nau pa hun ah cu Thutden a va caw i holh pei cuk ma cun kan zong kan pei thluahmah ko cu mu. Ralzaam kan si ti e mah ti cun thutden pakhat 150 in kan in ṭhumh hna lai an ti. Mah bantuk ruahnak tiang kan ngei. I ramri hun ah cun nan nan hngalh bantuk khan cozah he NGO he biaknak he pumpak he ti khan he chit a kan bawmh. An hmai hmanh khah si lo. Siangkainak tiang hmanh a lakin an kaiter hna. Cun ei awk din awk zei paoh kha an zohkhenh dih hna khin lawmhnak bia chim lo awk ka ṭha lo. Anmah zong nih ti unau kan simi hi tu hin a fiang chin lengmang. A taktak ahcun ramdang miphun dang va buai hna selaw kan zei kan hrit dah hmanh thak hnga lo ti khi si. Atu cu nan tuar ning le nan in ning kan hmuh tikah unau kan sinak thi khat thisa khat kan sinak kha tu fiang chin lengmang kan mah zong kan lung fiang ti kan i lawm ngai. Umtu zia belte cu kan thiam hau. Atu ah karlak ah number 4 an tlaih ti bantuk pawl maw kanmah lei ṭhiamṭhiam kan si tikah khin kan hmai cu bi bak. Mah zong khi biakinn ah kan i cawnpiak lengmang hau. Kan nih zong um ciami nih kan rak kan tlungmi rak kan lengmi kha cu a dawt zia kan thiam hna hau. Chet kan si khawh tawk tein tun a rak tlungmi zong nih dawt awk tlak in kan um ve hau. A zei poah khin kan i bawmh dih ding seh tu ah hin hi hnu a hnu deuh zong kan chim te lai. Mah te te zong hi kan dihlak caah ral kan do ṭi hna ṭhiamṭhiam khi si. Kan si khawh tawk te kan rak tuahmi kha. Cucaah cun si khawh chung in khika lei a rak rami khi fatin ralring ten khual zong kan neih hau. An tuanbia chim hna cu khual ah rem ding kan si lo cu kan dihlak umnak ah kan ṭhut si te la. Mah tiang hmanh khi ram chung lei zong in kan i cawnpiak hna hau. I khual cu dawt awk tlak cu kan kan dawt dih ko hna dawt awk tlak si ding khan kan i zuam ve hrimhrim hau. Kan holh kan hmur kan ka zong siah kan sining zong ziah cun kan umtu kan ṭhutdir ning he aa khat lomi rak tampi ca khan pai Rom khua na um cun Rom bantuk na um hau ti bantuk kha thil ka si. Kan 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 tuah ning si lo cu bantuk kha bantuk ti tinak khan anmah tuah ning te khan anmah sining tawn an nun ning te kha kan cawn thiam a hau ngai. Cun toidornak ning hin zei paoh tei i bai khatalei ah an chim tawnmi ramdang in tangka an kuatmi hna pawl hi zun ding san ei ti mit te tlawmpal te kan thei tawn. I ramdang i hechet tiah nan ṭuanmi kha a herh lo ah tampi tangka kha kal timi khi an ka chimh tawn. Mah zong cu hika lei um ciami nih biakinn chung ah maw i lenkainak ah maw ṭha tein kan i cawnpiak hna kha hau timi khi atu tiang i ka hmuh tonmi cu si biakinn zongah caan ah cun ka chim tawn. Cu hramthawk in si ko ti si maw? Ka lawm. Siseh u thawng kan i lawm. Atu he comment ṭha taktak ka don colh. Na biahalmi a sau tuk kan ti. Cucu cucu na uar phun si ve ko lo maw timi te kha a tawi te ka vun vun ka let ta lo. A si lo. A saumi he fiang cu tawi tuk cun a siang lo ve ṭha ko. Cucu Vei ah vun kan theithiam pah ko lo online ah kan zohmi zong kha biahal sau a karlak khan kan duhmi kan khen sual lo ti kan phan caah khan kan biahal te zong sau pah theo lai. Cun comment tuahmi cu kan halmi hna nih a kan lehmi zong kha sau theo lai i a zei zong kan nan kan ngaih huam lo si le zei ti awk bak a ṭha lo tu kha cu dohthlennak kong pehtlai in zeital a karlak ah mipi thinlung kan la kho hnga maw mipi thazaang kan pe kho maw timi karlak khan heh tiah rak cawlcangh cio a si caah khan vun kan thei thiam u timi te kha karlak vun nawl ta ka duh ko e siseh u siang nangmah caan caan ka vun i pe ta le nangmah nih khan hal ding maw silo silo na kal ti vun kal ti ta eh Tawite hal sau biahalnak sau deuh hal thiammi zong kan um lai tawi deuh halmi zong kan um lai cu keimah le tawi deuh kan hal lai i biahalnak kan neih hlan ah a kan zohtu nan zapi cungah kaa lawm timi kha vun chim ta ka duh se tu hi zakhat deng kan van sim manh kan van tam thluahmah lai ti hi bantukin Rungtla Au Thawng live kan rak thlah ve ti khin a zohtu nan mah nan um ca hin kanmah zong nih hi bantukin kan rak au lengmang khawhmi si cun cu pinah zarh fatin te kha zei kan ti lai CDF kan ralkap hna caah kan bochanmi kan dawtmi hna nunnak aa pemi Hakha khuapi Hakha peng derhkammi kan ralkap hna ca phaisa nan rak ṭheh peng ṭheh van ti chual cu phaisa Pu Thawng zei kan ti lai nan rak rawn peng phaisa nan rak pek pengmi cung zong kha lawmhnak kha vun chim ṭhan vun nolh ṭhan ka duh ko kan i lawm tuk timi kha chim ka duh hmailei zong kan ṭang rih hna lai kan tei deng mang tuzaan hi Si, Pu Thawng kha hal ding pahnih pathum pali kaa chiah ko. I a pakhatnak in hal ka duhmi cu atu nai i Mizoram i kan unau hna he unau kan i ti peng tikah khan hal kan duhmi te cu anmah hi man upa deuh lai anmah lei nan chim tikah hin kanmah lei in a va kal ding a va kalmi bantuk hin chim tawn tuanbia bantuk in kan theihmi maw tuanbia kan ti le mah history mirang nan ti a si taktak mi a va luan ciami khi lai holh in zei kan ti ka thei lo tuanbia cu um lo mi zong kha tuanbia si hnga sinain a si taktak mi tuanbia hin an chim tawn va si ko anmah an holh hi ma tling deuh lai anmah nih hin kan holh hi tling bik an ti cun Laimi mifim kan pa le zong an min cu ka chim lai lo Laimi bochan bakmi kan pa le ani ani timi doctor pawl zong hin a Laimi hi Mizo holh hi hrawm a si lo ṭha lai Lai holh tling lo ngai ti bantuk hin chimmi hi ka theih tawn i holh kong he pehtlai cun nangmah hi hal awk ṭha te na si caah khan Mizo holh hi ma tling deuh asi lo le tui Lai holh kan holh mi te hi ma pipu bia sia ti bia dawh bia thuk ti bantuk ah hin ho ti hi dah tling deuh hnga timi te kha na van kan chim kho hnga maw? Cun asi ko ahcun Lai holh aa dawh deuhnak zong hi zawn hi zawn ah hin cun Lai holh hi kan nei i Mizo nih nei lo ti bantuk hna hi vun char awk na vun vun ka char piak kho lo ka lawm ngai hnga ka lawm. Ka lawm tuk. E a tawinak a chim ahcun anmah i an cawnmi holh upa pipu holh an timi hi Lai holh si. A tam bik cu mah khan a fiang ko. Atu ah kannih nih lam kan ti hlanlio holh anmah pipu holh ahcun lamtluang an ti. I an Mizo holh cun Lushai holh cun kong an ti. Kannih nih cun zu le va kalnak lawng kong kan ti. I cun pahnihnak ah Aa ṭial pah lai. Tanghra i an cawnmi hi holh upa ti bantuk cun tang 14 tiang cawnmi vorhla kan timi pawl khi a ṭha tein ti kanmah Halkha holh te bak hi vorhla khi si ko. Ti anmah vei nih hin Kawl holh i an timi Pu Stephen Kio le Dr. Bawi Hu bantuk nih khin pawl khi Kawl nih amyota sape su an ti hna ti bantuk khi ka hin Padmasri an timi um. E Pu James Do Khum an ti. Mah nih cun thongkal cakua 93 ah khan Lawngtlai ah Laiholh seminar ti bantuk an nei. Mah cu vai ca i ṭialmi te khi kalei mi kan pa Pu Ceu Luai Zingpu pa kan ti. Mah nih cun a ka zohter i mah zong cu kaa then i hmaan ka thlak i mah i chimmi cu Lai pawl hi nan holh hi nanmah tein humhak u hohmanh nih an humhak piak hna lai lo ti si. Cun nan holh hi Mizo nih kanmah Lusei nih nan holh he nan nunphung he kan i lakmi a tampi mah hi a hngal lomi an tampi rih ti. Mah khan cun a fiang ko lai ti ka ruah. Cun kan holh sual ti kan i ruahmi khi kan holh hi aa khat dih. Zeiti kum le si thong hnih le 14 ka si ruak ti MSU Mizo Student Union siangngakchia le cawnpiaktu le doctor te professor te pawl kha Halkha an rak ra i ka rak zulh hna. Mah lio cun kha thawng a holh rak kan leh piak u ruah i ti nak te Halkha kan hman ding ti ka leh piak hna i a donghnak cu ka lehmi cu ka duh lo ti kha ka leh ka duh lo ti ṭhiamṭhiam ka ṭial. Ziah mi na leh ṭung lo an ti. Nan nih cu nan aw ṭhat ning hi a ṭhat ning a ruang um. Kan nih cu Hakha nih cu tlang ko in ka duh lo kan ti. Nan nih cu ka duh lo nan timi ka fa a aw te khi um cang cu mah ca kan hla zong na thiam deuhnak si ka hei ti cu ko kin mu. E Halkhan pha nih cauk i kan nammi pawl kha an philh. Halkha cun an buai na sai lo. Zeticun kan holh aa khat ngai timi kan hngalh pinah Halkha an tlunnak pawl kha Lusei holh rak thiammi kan rak tam ngai. Mah khin kan holh aa khah ning cu mah kan si. Cun pakhat sianginn ka rak ṭuan lio, rak ṭuan hmasa lio hin kan hawipa nih hin kan ṭuanpi pa nih hlan lio ah tupi kam ah ummi, Tio kam ah ummi kan si tikah Lai holh in chimmi thawng thawngpang i thawngthar kan rak ngai tawn i thaizing ruah sur lai sur lai lo timi kha radio in kan rak ngaih khawh lengmang. Mah tikah khan kan hawile kan chim hna an zum lo i kan cang le vei zong kha kan fim dih tawn i mah kha kan in rinh. Cun Lai hla love song si lomi zun hla hi maw? Mah pawl hi kan ngaih ah hin duhsah te kan ngaih cu kan lungthiang ko cu. Ti mah ca khan kan holh aa neh cun atu i Amyota Sape Suya timi James tu James lo kuma chim ning ah khan cun nan holh le nan nunphung tampi kan i lak mah a hngal lomi zong cun tampi ti a si. Mah kan thiang ko lai dah ti ka ruah. Cun mipi a kan ngaimi nih khan vei te ca kan ngaih piak ding atu i biatawi le sau kong ah khan muiṭawn ka rak tuah bal. Maka rak hngal cio lo. Pakhat pa te kha pa kha hei chim ka pa. Khrihfa upa nih ṭuan hnu bak hin mi nih an ka soi tuk. Na pa cu Khrihfa upa si le cangka hin a biaherh chim sau tuk an ka ti lengmang ka ningzak tuk. Tuchun bak cu ka ka kan ngaih ve hna i tha tein an hrokhrol lawng te si. Na biaherh chim a sau nemmam lo. Biaherh lo na chimmi tu ka sau deuh. Biaherh lo tu chim lo si lo biaherh tik chim lo si la tawi ko la. Ka lawm ka lawm. Adik bak se na leh mi cu tha ngai. Kan vi tan ko la tu he kan hnu le na cu atu he kan nih pali hi cu tihin ti silo a tha ka ti. Meiphu lai lei meiphu tauh pa khin ti ko. Guitar vun tingtang vun i tum pah in bia bia si vun phai bantuk khin vun ruat u sila kan hnulei hna kan an an kan timi cu ahodah ahodah hruaitu si hruaitu kha hruaitu nih khan thatin kan hruai seh ti phun na khan online kan cun vun ti kha si a zei va si zong ah khan ka hin biahal nan thiam lo tuk timi zong kan um a zei si zong ah biahal kan thiam lo thiam lo zong ah a thiammi cu nan hal ti fom lo cu ta a thiam lomi i kan vui tan ko lo cu timi te zong kha online kha zei ruang cu ka vun chim cu online i comment nan tuam i kan in rel piak ko hna e timi te kha a karlak ah vun tan ta ka duh e. Pukep a moi moi pa nangmah nih vun biahal ding kan hi kan u Vapual Thawng biahal ding ah maw si lo sile nangmah pumpak in zeidah atu i timit hleiremhnak i aa tim cuahmah mi pahlei khat tlaihnak kong hoi-na he pehtlai in vun nolh chap le vun sik chap hna na duhmi maw si lo sile midang vialte zong an in tlaih chap te hna lai ti bantuk hoi hna maw nangmah nih na siaherhmi hna a karlak ah biahal duh a si ah te nangmah siaherhmi te vun chim ding ka vun in sawm ve. An nih maw si Pu Kep Hnin theihternak kha na duh le vun i tuah ve ko hei kong hei kong ti ve mi na si ko e hei kong hei kong zong si na vun kan leh piak rih lo kha U Thawng na vun kan leh piak te la. Oh, sisek alom. Eh, Rungtlang au thawng kha ka vun in ngai pah hna. Caan sau nawn kha ka vun in telpi kho hna lo. Eh, tuzaan zongah nan sin te ah ka vun ṭhu kho ṭhan i kan i lawm. Ka lawm. Cun ka hin kan u va pawl zong nih a kan ṭhutpi khawh i hi bantukin a bia siaherh le Lai nunphung le a phunphun kha a kan chimh te lai i atu cu kan thawkka lawng si rih i a chimmi kha vei bia thawknak te lawng taktak lawng khi si rih i bia kha zeipaoh sia tampi a kan chimh lai ti zong kha vun chim ka duh. Keimah ka min he Kep Hnin Se e ka chuahnak e Halkha Khualun Haithlan Sepiozi sang bak kha ka si. E fa pathum ka ngei. America ka phaknak hi 2008 March thla kan phan. E tu hi kum 13 hrawng kan um ve cang. E atu hi Indiana ah khua kan sak lio si ti kha vun chim ka duh. E tuzan hi kei biachim ka duh bikmi hi a dangdang si lem lo. E zeitein khin dah kan bawmh khawh hna hnga timi kha khua kha ka rak ruat i hmurka te tel hin kan bawmh khawhmi hna um hnga ma ti ka ruahmi cu kan hnulei meeting nan kan tuahpiak i khua le sang le tlang kip te phaisa nan kan tukmi te khakha mah kong he zeipaoh siah i zuam hna u sih ti kha a biapi bik in vun chim ka duhmi si. E, atu ah mah hi kong hi kanmah nih kan chim lo ahcun ahodah chim lai? I cucaah cun kanmah nih hin zeipaoh siah i zuam hna u sih. Sang le veng le peng le tlang tete atu tan ah Hakha support team nih an kan tukmi phaisa hi tlamtling tein chuah khawh kan i zuam hna lai ti kha maka hmun te hin nawl kan duhmi hna si. Hihi phaisa hi kan chuah lo ahcun atu hi kan ram cu a har bak ko cang. I tlawmpal ahcun kan ralkap lawng kha an si lai lo hi. Kan mipi zong an har bak lai hi. Kan unau, kan kaltakmi khua le ram Laitlang khuasami vialte an har bak lai ti kha hika hmun hin chim ka duhmi si. E cucaah cun a zei khom paoh siah hika ramdang i a ummi nih hin biatak tein ṭan kan lak i kan unau rual kan i bawmh hna i mipi ca siseh ralkap ca siseh tlamtling tein bawmh khawhnak ding ah khan maka hmun zong hin ka vun in nawl hna. Ka hin chim ka duh bikmi cu tutan ah kan u kan hawile nih meeting an chahmi hi sang le veng cio nih biatak tein ṭan la hna usih law hi an an chahmi meeting hi a tlamtlintertu taktak cu mipi hi kan si. Cucaah cun annih a ceihtu an si. Asinain an rethei an thaba thabat tu lawng kha an si tikah kannih hi cu vialte an ceihmi thazaang a chuahtu ding kha kan si caah biatak tein hi thazaang chuah ding ah hin maka hmun hin kan sawmmi hna seh. E, a nawl zong kan nawl hna. Cun dai hna hlah usih, dai hrimhrim hna hlah usih. Kan dai sual lai ti kha ka phang bakmi cu kan dai sual lai i mihi pokpalawng ah kan cang sual lai ti kha ruah lo awk ṭha lo. Mah cah cun daithlang bak hna hlah usih. Kanmah le kan si khawh tawk te sang le veng zongah an kan tukmi theng kha kan thawh khawh lo zongah zanga an kan tuk ah zakhat zahnih te kan thawh zongah minung tampi nih kan thawhmi a vun i fonh ahcun tampi kha a chuakmi kha si. Cucaah cun kanmah le kan sian tawk kan si khawh tawk khan i zuam hna usih ti zong kha vun chim ka duhmi si. Mah lawng hlah ralkap lawng hlah mipi zong cu zeitluk in dah an har lai ti hi a fiang ko hi. Hika hmun hin vai keimanak zong nan theih deuh ko lai nain a fiang bak ko. Cucaah cun mah le chungkhar cio zong kha biatak tein zoh khawh ding in atu te hin ṭan kan lak hna hau ti zong kha chim ka duhmi si. E, tuzan caan ah a bik in chim ka duhmi cu hi phaisa meeting an tuah i kan hawikom nih an kan tukmi phaisa hi tlamtling te cio in hmuh khawh i zuam hna usih law pek khawh i zuam hna usih ti kha hika hmun hin vun in sawm ka duhmi si. E, tuzan ah hin mah te kha a biapi bik cem in chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah aw a sau tuk lai caah a hnu deuh ah khan vun si te ko selaw e cu vial cu si selaw zei khom paoh si ah ka hin phaisa thazaang an kan tukmi tete kha sang le veng cio kha vun thawh hna usih ti kha ka vun nolh chep a kan zohmi vialte hi thawng hi khua le ram le Chin miphun vialte kha zong kha rak kan thanhpiak hna u ti zong kha chim ka duhmi si. E tampi ka lawm. Mah vial cu si rih seh. Sau nawn ka vun chim mi. Sau lo sau lo Pu Kep kan i lawm taktak. Sen na chimmi kha mi tampi nih an ngaih kan zohmi vialte nan cung kan i lawm. Cun like te zong kha rak ka pek piak u timi kha kan vun sawm ṭhan hna. Like le share especially a hleice in share na kan tuah piak ti khin mi tampi mi pakhat te va share kha ṭhahnem tuk atu na ka keimah atu na share kan tuah piak mi pawl kha ka vun hmuh hna ka lawm tuk timi kha chim ka duh. Mi pakhat in verse tikah khan a lung a thaw i a lung a va tongh i rian va ṭuan i zeikan te lai kan rian ṭuannak an vun i tel te khin atu bantukin kan thok ka mi tlawm te lawng kan si. Tu vun chim ka duh tu zan ah tu lai Pu Kep a vun chim mi vun bawm ka duh mi cu kan thok ka fa te kan si natein tu cu nikhat nu nikhat Pathian dawtnak in kan umpi i tu kan hnu thla hi kan van ṭhawng ngai ngai atu zong kan ṭhawng atu thla thar si natein tam ngai te lut cang number kha chim phung si lo ca te Pathian nih Hakha khuachung in sangriat kan i ṭhen atu nai Pu Ke vun chim kha tlawmpal ka vun bawmh lai. Hakha khuachung ah sangriat kan i ṭhen i mah i khuabawi le rianṭuantu kha kan i thia dih hna i nan theih bantuk atu lio rianṭuantu i khinh timi cu retheih i pek kha si ko ti phaisa chuahnak dingah phone pachawn rianṭuan bat bu ah tiah tunai Pu Kep chim bantuk khan mah le sang le veng cio khan he tiah rian vun ṭuan cio i cun pengtlang pathum Zokhua mi e zeikin talai Senthang tiah hruaitu vialte he kan tu hmun khate rian kan ṭuan ṭi hna ma cun phaisa hi hi zat tal hi a chuah lo ahcun kan nau le kan ralkap hna rawl ṭam lai hi ti khan budget kan nei ma budget a tlin khawhnak ding he tiah rian kan ṭuan timi te kha vun chim duhmi si ma khan i tel u sih. Atu tiang hin si ko zei kan te lai hi kan rianṭuannak ah aa tel lomi tampi nan um rih. Aa telmi aa tel pengmi regular tin aa telmi an um bantuk aa tel rih lomi zong kha tampi um rih si ca khan kan i sawm peng ko kan i sawm peng rih ko hna timi te kha vun chim duhmi si keimah zong nih ka vun bawmh chap timi te kha vun chim ka duh. Pu Kep he keimah pumpak cu ka tlaihchan ngaimi si nan theih lai kan hnu lei kha bia kan chim piak cima me vawlei cung live thla mi cun a biachim mi khan share bik pawl si lai zan khat ah a thong thong bak kan rak zoh ve ma i chim mi zei si kan ti cun ramchung zong kha rak ṭang ve kan bawm mu tu tu CDM tuah diu a cozah rin tu tu lio i uktu ṭhalo mi he i ṭawm bak hlah u ti ah khan biatak tein zei kan ti lai bia chim i biapi tampi thazaang a pe petu si tuzan ah keimah rak tel ṭhan cak aa lawm timi kha chim ka duh ralrinnak zong kha rak pek hna i tu hin nan theih dih ko kha kan hnu ah minung hlei khat bak Hakha lam lamzung a rianṭuanmi timi hlei don aa tipmi kha CDF ralkap le hruainak in CNA ralkap tlawmpal an tel ve a bawmh min te kan ti lai cu i an va tlaih mi hna si minung hlei khat an tlaih hna an zeng in te lai kha bantuk kha si hmailei zong khan kan ṭang chin lengmang lai mipi kan ṭang lai kan mah le kan ṭhawn cun kan kan ralkap hna kan ṭhawng ve kan mah le kan der cun der ve ma kha theih ding si tu zan ah te kan i lawm timi te kha vun chim ka duh Pu Kep na cuang kan i lawm cun second phat ah tunai na vun pe lo mi kha na vun pe thluahmah rih te lai i tu cu Pu Thawng kha keimah pakhat te ka vun hal ta lai chan ah atu hi ral kan dohmi hi Pu Thawng te sau lo ding te kan i tim saupi doh hau lo kan tei lai timi hi rianṭuantu nih kan i seih mi si i vun tei u si law timi ah zeidah ra lai kan ti ahcun kan tei tikah zeitindah vun tei kan tei cang kan dah zeitindah Hakha pi khi zeitindah kan zei kan ti lai uknak vialte he kan lak lai caah khan zeitindah Hakha khi kan uk lai timi zong kan i tim dih cang tu ah ka chim lai mah ti khin nangmah kha zei kan ti lai ca lei ah atu bantukin Mizoram ah saupi ṭuanmi na si tikah khan atu lio i ralzam kan fale zong an va kai i an dawi khawh colh mi hna kha ka khuaruah hna kha vun har ngai. Mah ti khan India ram i an ca cawnmi system ti le Kawlram i tu lio i kan ca khe nanmah pawl hna tahchunhnak ah nanmah chan ah nan va kal i sia nan ṭuan khomi kha nan va ṭuan khawhmi kha khuaruahhar ngai si. I tahchunhnak ah atu i Kawlram le India level pakhat compare ka tuah piak lai cun nangmah nih saduh na vun thahmi Laitlang ah system hi zei bantuk nih palai usalaw ṭha lai timi saduh na thahmi te kha a va kaupi lai natein tuzan caah khan a bi deuh in zei kan ti lai hi bantuk hi Hakha kan cawn te lai hi bantuk system hi kan hman lai hi ti bantuk saduh thahmi kha ka chim piak kho lo ka vun duh ngai te. Ka lawm. Ka lawm ve. Atu tuan te lim kan tip ding hi ka ho poh thinlung ah um sila ti ka duh ngai mi si. Raldo cu man a kan lem bal lo cu mu. Tuan te a dih mi kan duh. Atu i ralzam kan fale sin i ka chim mi cu ral hi ral kan tei tikah kan tei sual ahcun ti ka hmang bak lo. Ral hi kan tei lai i atu nan pa le nan u le nih nunnak thap in an cawlcang cuahmah i hi kan tei lai a fiang. Kan tei te men lai ti bantuk hi kan thluak am la si ka ti. I atu ah hin tanghra hi pass nak le BA hi si khawhnak lawng khi nan i timh ding si lo. Ram a sertu ding nan man hau. Mah ca cun mah nan ral donak phun khat si ve. Kan hnulei ah Pu Zin Cung nih nikum i a chimmi ka ngai i Israel kong te na India kong zong siseh East Timor kong zong siseh an ram hun ṭha i a sertu taktak ding cu ramdang i fimnak a cawngmi lawng te kha an auh ṭhan hna an i za lo ti si. Mah ca khan atu kan cacawn ning zong cacawn ning ah hin ramdang i siang kaimi zong si hna seh lungfah bu i a kaimi kan si cang caah hin teirial hna seh. Atu zong Pathian thawng in caan thiam ngai kan fale te hi i hmailei ah Pathian thawng in cathiam mi fim taktak a chuah ding lawng te khi an si ka ti ko lai cu tu ning te cun mi kha bantuk kha kan herh tei lawng kha si lo tei hnu ah remh hau ding kha vai a kuarmi chung kha chil hmasa hau chil hnu ah sak rih hau kha bantuk kan si kan rian hi tampi cun kan A cheu nih a kei cu zeihmanh ka dik kho lo, zeihmanh sang ka tlai lo ti phun i aa lami zong kan um i a cheukhat hruainak cu ka huat tukmi cu kan zoh te hna lai hi ti hrawng a ṭhu sawhmi tampi rih. Kha bantuk thinlung he na cu kan ṭuanpi khawh ding kan si lo. Bak ngah lo. I mah ca cun Pathian nih ka upa zong nih TPP nih khan a ṭial cang i pahrang timi hi a kan pek dih. Aa hngalmi aa hngalmi um aa hngal lomi um. Kan ṭuan khawhmi te kha Pathian nih santlai lo ding cu minung cu a kan ser bak lo. A zei zawn ah te tal ah khin kan san san kan tlai dih. Atu ah keden ṭhimi lawng te si usila hodah rawl rawl ṭuan lai. Si si. Chief Minister lawng te hi i cu hna usila hodah rian ṭuan lai kha bantuk si kanmah le kan zawn te kha sunglawi bik. Mah ca cun phaisa ka thawh kho lo kei cu ti phaisa thawh lawng kha rian ṭuan si lo. Atu ah hika lei zong ka ti hna khual nan rak zohkhenhmi hna ṭha tein nan rak dawtmi hna zong kha ram rian ṭuan si. A fa hlei a ngan hlei ti um lo kanmah pahrang cio si timi kha. Cun ram a ṭhat tikah hin anmah sinak ah khan mifim le mithiam hi anmah sinak te kan hman hna hau. Pastor an si ruang, reverend si ruang, doctor an si ruang te an ti kho lomi ti khi doctor si ai pat ti bantuk ko mu. Kha bantuk in rian kan i khin ah kan tlau lai. Anmah le an si khawh tawk in tang tangrit kai a cawngmi zong a thiamnak te khan kan hman hna hau. I cun kan kan cacawnmi hi tampi remh hau lai. Bai atu history kan timi mu a ram tuanbia kha tampi remh hau. Hi cu hlan lio cun mah sala chan i political science a cawngmi cu kan hoi dih ko ve. Anmah ṭhatnak lawng kan ṭial dih ko cu. Atu kan Lai kan Chin pasal ṭha tuanbia tampi an thlau cu mu. Mah ka kan hal dih ko lai. Kha bantuk kha a tuanbia hrim cu tampi kan remh hau. Cun mi mah kha a thiammi tampi atu kan fale siangkaimi tampi mah kha an ṭuan ram chung an rak luh i an ṭuan khawhnak ding ah tiang kha kanmah nih hin ah khan an nin nin an thluak ah kan rawn hau. E atu ka fale hmanh ah cu rami pawl hi anmah tu nih ti ah mathematics na cawn mi ca rak niam tuk an ti. A thiam bik an i chuah anmah ca cun hi kan cawn mi kale cu maths le science a sang tinak a si. Hi a dang tu hi Myanmar sa kan rak cawn bantuk kan kabia kan cawn sa sakung kan cawn sakapi maw kha bantuk kan Lai ca te kan cawn ve te ko la. I kan kan ram i kan ram sining le tuanbia le hlan vialte kha hika le cu ṭha tein cawn bantuk cun cauk tampi in ṭial tikah ngakchia ca khin a rak ṭha tuk. Ram hruai ning, ram uk ning tiang khi social science timi an cawn tikah Chief Minister nih zeidah vai ṭuan khawhmi nih minister pawl nih ti bantuk le maw khi uknak dangdang kha an cawn chih tikah khan an chia kan nih cu khi bantuk kan cawn lo tikah khin zeidan tuah timi kan hngal lo kanmah um in kan rak um chan ah maw Kawl nih hin tlangcung mi kan hlen kan hlen hna lai ti kha an i tim ko cu mu holh le ca he nunphung he kan hlen hna lai kanmah biaknak pakhat miphun pakhat ah kan ser hna lai ti kha an rak i tim lengmang si ko kum 200 hnu ah ti ka si kan vanṭha kum 70 leng ah kan kan lung fim i me cu tlolh lo bak in kan dihlak tein kan si khawh cawk tein kan tuan ahcun a rau bak lai lo a fiang ani le an ṭhang ti lo cu kanmah le bak a ṭhang mi cu cu Maca khan ka chim duhmi cu tu cacawnnak le zong siseh thil dang le zong ah hin kan mifim kan mithiam na anmah le an zawn te i kan hman khawh hna khan cun ram tuan te ah ṭhangcho ko lai. Ka ka bia phun dang ah rel hna dah selaw mah pa cu doctor si ai pat ti a huam lomi a thiam lomi pi kan chiah sual ah khan cu dah kan hloh ko lai cu. Mitcaw nih cun mitcaw cu hruai kho bal hna lo ti ka si. Maka tu zongah kan hika lei ka chimmi hna cu tanghran pass bak ah nan duhmi lam nan i thim lai. Hika lei ka hngalh ka theih balmi cu an fale kha distinction kan ti lai cu kung pali panga nan awng. An nu le an pa nih an huammi kan hal hna lo. Sibawi na kai lai, engineer na kai lai an ti. An in duhmi cu kan fapa kan fanu sibawi a kai timi lawng tiang lawng kan hmuh khawh. An huammi kha a bianbia history zong cawng hna seh, doctorate si khawh si, no, a dangdang kha bantuk zong kha kan i kan i ralring ngai hau cawnnak le cun maka chim khawh tawk si Dih selaw cun ke biachimmi te kha ve. Atu hi mah caan pi nih cun caan kan nun chung ah caan ṭha kan nei ti lo ve. Kan si khawh tawk tein fangkhat kan nei zong ah fangkhat si ko. Sian le sian lo tu ah khin aa hngat kan ti lai cu maw aa hngatchan. Nuhmei nu phaisa te kha tlawmte sinate a sian ruang khan a dihlak tein pek. Atu cu nuhmei nu tuanbia ti bantuk khan tu kan lai kan chimmi ahcun mirum mirum pa thawhlawm ti kan cang selaw a dihlak te kan pe kho ve hna selaw ṭha tuk hna. Yes. A ṭha tuk u thawng na kan chimmi kha a ngaih zong a nuam. Thil dik zong a si. Thil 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 hmaan cu si lo, thil dik, thil piang a si. Tiah ka vun chim ko le. Atu zan hi cu vun i ralrin deuh kan hau. A hmaanmi zong hi kan chim hna lai lo. A dikmi tu kan chim lai ti bantuk. Cun a zici mi chim loin a biapi mi tete tu kan chim lai ti bantuk tein khan kalṭi kan hau ko hna tuzan hi cu. Cu lo ahcun a tuk in a kan chim tel lo ding si na tel peng cu. Kawl holh cu lungwa kan chim lai lo tuzan hi cu a si khawh ahcun a biapi deuh mi. Tuzan lawng si loin tuzan thok in ti lo ṭha deuh. Tuzan si tuzan thok in hin Kawl holh cu lungwa kan chim ti lo. Siseh kan i lawm. Vei ah Bia na kan ruahmi hi a ṭha tuk i vei ah ngaih zong kan cim lo. Asinain a karlak ah nang hi Pathian nih talent pek he chimrel lawng si loin vei ah a phuah lei zong in tikah hla ṭial lei zong seh sak lei zong seh parami sung si loin thiamnak phuntling Bawipa nih aan pek i zei si zong ah ringawn lei zong in a tum zong na thiam guitar tum cu na thiam lo nain tingtang tum kha cu na thiam ko caah tingtam tum tingtang tum in khan original ti si loin kokek aw bak in khan vun kan sak piak law fungkhat tal nangmah i na sak duhmi na phuahmi chung zong siah mi dangdang phuahmi chung zong siah fungkhat te zaangfahnak tein na vun kan sak piak dingin ka vun in sawm duh i cu rualrual in cu atu zan i a kan ngaimi vialte hi zaangfahnak in share si loin te pehtlai tein vun thlah chin kha vun kan zuam piak law atu ah pukep zong he share na tuah rih rua lo ka ti share timi kha vun thlah chin timi kha si makha kan mah le kan thutnak cio kan hawi le cio nih khan vun kan pehtlaih piak chin u law kan zoh tik zong ah khan a ṭha ṭha lo timi comment comment si loin bialehnak te le biahalnak zong kha vun vun kan hal chih te u law hal dingmi leh awk a ṭha dingmi pawl cu kan vun in leh chih hna lai timi te kha kan lak vun chim chih kan duh i atu lio ah kan hnulei ah interview kan tuahmi nizan kan hnulei zarh hmasa ah Hakha Timit operation i kan thih biknak hi a puak khomi kawlnak kan neih lo ca kan thi timi kha an vun chim aa hrawkhrel zong kan rak um ti kha an chim ka ṭha tein nan vun theih ko lai. Cucaah cun tuzan ah hin kan rak kan sian khawh tawk kan rak thawh khawhmi a um a si ahcun tu lio i a puak khomi vawlei tang i an phummi vialte kha kawl khotu kawlnak kha cawknak zongah santlai ṭhahnem tuk a si lai caah minung nunnak kan ralkap nunnak khamhnak zongah a biapi tukmi a si caah khan tuzaan a karlak a vun theih ding ka vun sawm ka vun in sawm chih duh hna mi si. U Thawng zaangfahnak te nangmah kha aw le zai in ring aw na vun kan tui piak ding in ka vun in sawm ta lai. Tingtang ko la ta mo kan rak ngak ta mo zaangfahnak mo. Sa sa Tukha tingtang tingtang a vun lak karlak a vun nolh ta ka duhmi cu usiang kan i van ṭha bak tuzaan ah hin ka hen ukep zong a vun ṭhu cun ka hen va pawl zong a vun ṭhu i kan vun chim bantuk cu tuzaan hi cu a zici mi si lo na a biapi deuhmi lawng kan chim hna lai i vei ah biapi biapa tu kan chim hna lai i a cheuh deuhmi chim loin bianak nawi si lo a si deuhmi te hna um sin kan hrial te hna lai tinak si ko tu lai lai palak a um ca kan hnu lei zan e zeidah a che ne timi kan vun hal tuah le cu kei nih khan an i rial veve ka ti ma kha ma kha a che ne timi kha ukip nang nih zei na ti lai a che ne ti kha lai holh in An i tluk. An i tluk ti ko. An i tluk timi kha ral lei ah cun a si cia lo cu. Ke cu an i rial veve ti ka duh deuh cu mah ruak. Vun hal chi hau la. An i rial veve ti cu an i do veve ti si ko. Kha alak kan vun ngai hmasat hna le. Eh eh hla kan vun ngai hna le eh. U Thawng kan hnu lei kha an i rial an i an i tluk bak timi kha kan vun i el pah nawn i ma cu zong cu hla na sak ding na vun kan chimh ṭhan te le ti kha kan lak ka vun tan ta na na guitar u kan thei lo kha mu a thang tuk na tum rih lo si rua. Love song man an duh ma zun hla ma ram hla ma len hla. U Kep nih bin chim seh. Kei hi zun hla hi ka uar ngai mi si. Eh, kan sak khawh ahcun kan i lawm ko hnga. Mah ti si cun Ka ri lo. Atu he online hmanh ah cun ramhla a thimi zong an um hui ti bantuk si ti fung hnih thum hrawng hrang an tla ti men lai tu he susu pang sila zapi fonh ahcun Kum thong hi pamhmai ka si hnu ka phuah mi no. A ṭha. Kan mah hla hin ka chuah ni aa tel. Na sak khawh tikah a bia tete kha char ban in law. Kan thawng ah dai ruangmang cang lai mu. A thlum bik na an ka thla vialte a daimi hmaidawh kan sin cia he tuang dang hram in ka vai cang hnu cun thla ni hlei li zan April thla pa aw hngalpi tu rak si law kan kar ah nun dong tiang a pek dawtnak ka hmun dingah kan tiam lai April thla pa sinah kan kar ah zei he a um ka daw kei nih zei ka hngal thiam fawn ṭung lo vai thlalang tang i na mui te lawng maw nang can ah nitin ka bi kun lai ka ṭa aw na lungrak dong hlah mu a caan nih a phanhpi te ko lai. Na caah zei nih a ka kham kho lai lo tiin na hnemhnak bia kha ka ngai. Thla ni hlei li zan April thla pa aw hngalpitu rak si law kan kar ah lungdong tiang dawtnak pek a hmunnak ding ah kan tiam lai April thla pa sinah dang hram rua ah ka ṭa nang le kei Ṭian riangmang ko si na ti maw? Chumtual le ṭival a nam ruangah maw biakam le tinṭhen lai cu nai naw. Thla nih na dawt balmi na ṭa nih ngaihthiam kan hal ee ka palhnak ah dawtnak ta nih a ngaihthiam khawh lo mi a ngei kho hnga maw tung ruat ve hmanh. Thla ni hlei li zan April thla pa aw hngalhpitu rak si law kan kar ah nun dong tiang dawtnak fek a hmunnak ding ah kan tiam lai April thla pa sinah. Ka lawm. Kan i lawm, kan i lawm tuk. Uh, se Pukep nang kha zun hla request na vun duh deuh mi sa khan nang man comment vun pe tuah. Uh, zun hla he ka duhmi he a ruang bik cu zeidang zei ruang a si lem lo. Zun hla he a ngaih nuam sak tikah cun vai ah hla hi an phuah cio an vei cio ko na ti hin zun hla phun hi a pauh fawi te. Atu zong kha tha tein aw ṭha mi te nih system tha tein hun sa na selaw atu kha a men men si lo a bia ṭha taktak mi si. Cun a kal ning zong kha keimah ka hmuh tawk te cun a ṭha tiah ka ruah. E na thiam taktak. Cun mah lo pi ah khan biadang te a tawi pacak tein vun in hal ka duh cu nan nu kha a kan thihtak nak in atu he nupi dang na ngei ma ngei lo timi te kha uh, vun in hal ka duh mi si. Nei lo. Oh, a si tak, a si tak. Si tak, si tak. Oh, na lungleng lai i mah na hla te kha na sak lengmang lai caah a aw ṭha bak mi vei kha ṭha tein song he zei he Van Hlei Sung bantuk te ko Van Hlei Sung bantuk nan sak hau ti. Se Dr. Van Hlei Sung kha vun sak ter law ṭha tein i chiah law na fom te ah a ngaih in ngai lengmang law ṭha lai kha na thiam na thiam tuk kan i lawm tuk. Na lungleng i Se. Ka lung leng lo ka thin he ka cuap he ka kal he ka zun thil he leng dih cang. Na mawh lo. Na mawh bak lo. Makha cu na mawh lo. Siseh kan i lawm. Eh pakhat te vun hal ka duh mi te um a ruang cu zem lo se tu lio i a hmasa zong na vun chim cang mi kha Mizoram palik nih atu bantukin Kawlram lei in mi tampi lakah mi tlawmte pakhat pahnih nih bing an phorh si drug an phorh tikah a mipi khen atu bantuk Mizoram mipi nih Lao thom in an um tawn i makhi kei cu ka vun uar lo ngai te. A ruang cu cozah ṭhami si ko ca ralkap an um palik an um cun zeikan ti lai mino Mizo mino pawl kha zeitin ti hna cu YMA ka YMA ti bantuk khin um ko ca khan anmah YMA lila hmanh khan anmah community chungah te ko tahchunnak ah Hakha khin Pukep nan sangah khin te ko tahchunnak ah khuadang nih zu an rak zuar maw tahchunnak ah bing rak zuar hna si thei lo nin um le lo kei tu zeitluk khuapi si zong tu sang in kan van i zawt tu a sang sang rin kan tuan i kan sang khi cu mah le sang nih control khawh a si tiah ka ruah caah khan zei bantuk khuapi zong America zong si ko ka tahchunnak ah a sang a sang in sang aa dawmi le a veng deuhmi sang cun him ko tahchunnak ka bantuk si ko ca khan Mizoram ah tu i tahchunnak ah drug pawl sipuan teih hna i khi lau in an lau i Kawlram mi vialte huapin zei kan te lai lungtlin lo nak ti bantuk an neih colh lengmang mi hi ka vun uar lo ngai. Pakhat cun a pahnihnak a vun chim ka duhmi cu zapi zong na kan theih lomi zong si lai keimah na ka theih lomi zong si lai i punishment kan ti lai ti zu a zuarmi sia zeitluk na dantatnak um tahchun ah bing si ahcun zeitluk na dantatnak um timi khi a hmuh kawl nan ti lai hol ka theih lo ca khan ka chim ko lai i vun ka ngaithiam law mah i dantatnak kha dantatnak an tuahmi kha sang deuh in tahchunnak ah cu hlan ah a niam ahcun kum khat thong tla an ti cu kum nga maw kum hra maw ti bantuk khin kar deuh hna selaw a ṭha lo maw ti bantuk khi ka thin maw vun um ngai i kha bantuk an tlaihmi hna khi zei bantuk an tuah hna timi te khan van kan chim kho hnga ma ta maw atu bantuk si zuar mi khi zeitluk na dan tan dah um timi khi i Muslim ram te hna ahcun thil ṭhalo tuah khi a fak tuk in hrem hna tikah a tlawm an ti hremnak kha mu an ṭih kha bantukin an duh lo tukmi le an ṭih tukmi si ahcun dantatnak zong cu an chap ko lo atu lio dirhmun in zeitindah dantat hna zu thawl khat a phor ahcun zeizat bing ma zat le cun ma zat ti bantuk kha a vuak vak min tal na vun thei hnga ma tiah na umnak zong cu vun sau pah cang e ka lawm. A si ka lawm ngai. A fawinak an chim ahcun mu kan hnulei tu zarh chungah khan pakhat pa number 4 rak tlaih balmi um i kum nga a tlak hnu ah a bia an ceihpiak i kum hra tang thongtla rih ding a si. I an dan le kha bantuk pawl kha cu a ṭha tuk ko eh. Anmah zong nih ti tu tu ah na bia hmasa ka kun ti lai. Hlan lio ahcun pakhat sual ruangah mi tampi tuar kha si mu. A rak si bal ko cu mah cu kanmah zong kan tonmi si. Atu cu kha bantuk cu um lem ti lo. A sualmi cu an sual ning tein hrem bak ding. Hika lei khuachak an si zong khuachak an si zong timi kha tampi nan pom cang. I mah ca cun aa ning ngai cun vai kha bantuk kan i ti cio cun kanmah zong kan si kho cu cun kanmah kham cu Hakha lei nih kan risi kan phorh bal ṭung lo mah bantuk peng cu pei si ko cu ti nak a fawi ngai cu mu. Kha bantuk si loin dan kan timi cu kan dihlak ca i an tuahmi si. Kawlram lei Kawlram lei ca dan an tuahmi cu foreign case ko cu ko cu mu. I kha bantuk hremnak khan cun an dan cu ṭha ṭha ko. I amah belte a thiammi nih cun an thiam ning khan an tuah ve. An chim tawnmi cu zu chuangmi pawl hi mirum nih tangka ngei deuhmi pawl nih maw an chuanter hna i a chuangmi pawl cu Kawlram lei mi kha an lak hna. I an tlaih tik sualnak khan bail in maw an va tlanh ṭhan hna an chuak kho. Ti bantuk pawl maw kha bantuk kha cu a um ve ko lai nain an dan cu ṭha ko. Cun atu ka chim kum nga tan hnuah a bia an ceih i kum hra tang rih ding kan ti ko cu. Kha bantuk cu a ṭha ko eh. A lenglei an ceih khomi si lo palek dan cu palek dan ti si ve ko eh. Kha thil kal ning si. Vawlei cung dan pi he kan akhat ding kan dok an tuah ve deuh ko cu maw Muslim bantuk cu an si lem lo ti kai ka le si lo. Cu ka chim ko si lo. Cun kan lehmi cu ṭha ngai. Atu ah kan chim lengmang bantuk khan cu hlan ah cun kan chim lengmang atu hnu in hlan lio i chimmi biafang zong vun chim kha ka duh lem ti lo i nain atu ah a sualmi sual ning ti tu khan an kan hmuhmi kha an hmuhmi hna kha thil ṭha ngai a si ti zong ka ruah i ṭhancho pakhat zong ah keimah pumpak ka ruah timi te kha ka lak vun tanh ka duh i tunai kha ukep kha an vun in soi pah i a pauh na ti kha mu a ti a pauh pauh ti si lo in zeiti phun san dah vun chim ah a ṭhat te lai timi zong kha zeidah bantuk kha ka ti dun ah a pauh ti si lo in khan zeiti bantuk in dah chim ah ṭhat lai ti kha Min thang ko lai nak si ko cu foi nak. Mah kha Alar a lar lai ti kha pukep kha na chim hau ti kha an vun in ti ko kha comment Alar timi cu lai holh si lo cu ta alar timi cu Mizo holh pe cu tunai zong kha alung atunai zong kha pu thong kha atang atang na ti lengmang atang thong tla ti si lo ma atang ko eh. Lusei nih cu kan holh cu an i lak dih an hman cu. Zima. Lusei holh la Lusei holh la Lai holh cu Lusei ti cu Duhlian holh la Lai holh cu aa cawh tim ko si la. Vei ah a karlak ah khan kei cu tunai kha hlasak thiam nih vun sa hna silo ti silo music tling tein vun thla vun sa lo cu a lar hrim le ti ka zumh. Ka chim duhmi cu hlasak kan thiam dih asinain ringawn tling deuh te le tling lo deuh un le vun merh deuh le mirh deuh lo in khan a va um caah khan si. Tare chakat te lalpipa hika question te he Michael ne question hal mi te vun le tam hai pupual. Ka vun hal chin a. Ka vun Keimah zong ne khan a vun sak lio mi he ka tunai khan note ka tial ve mi si he Michael ne tha te rak ngai ve mi si kan rak rak khat a rong cha vai thalang na timi kha dar thalang a timi ma si nga ka ti vai thalang na vun ti ka dai ke ke makha maka ti kha man thlak ti du nak si ma ti. Oh. Mobile chung i mobile chung i hmanthlak ti si. Oh. Okay. Makha tin ka bi ka bi kun lai timi kha. Oh, vai thlalang. Kawl Kawl le vai mirang vai vai ti si mu. E ram dang e sermi ti si tikah khan mu. Vai ti kan hei hman deuh cu hla cu mu. Mah zawn te kha ka vin hal ta lai. Holh hi Mirang holh si zong ah Spain zeitin ti lai up update i tuah lamang aa chap lamang ti si holh thar khi ti vawlei cung holh zei post ko lai nang thei mi ni si kan pui kan pu chan ah khan cu vai lawng an rak theih hna ca khan vai timi kha rak hman si tu chan thar ah hin cun atu vai vun ti ahcun Laitlang i kan fa kan nau le pawl nih khan a ruang man khan vun thei hnga lo vun thlen non awk ta tha ma mah zawn te kha nangmah nih zeitin na ruah tu holh thar deuh in. E atu hin vai kawl le vai kan hei ti hna cu mu. Si. E a rak ra hmasa mi cu Mirang phak lan man in atu hi ka lei India lei i Gorkhali kan timi hna kha mu. Bantuk cun raldonak lam an rak cawhmi ngan ti kha vailam kan rak ti ko cu mu. Kalalam kan rak ti vailam timi kha si mu. E atu i na hun chim duhmi te kha kheng ama kheng lo ti. Chanthar holh in atu bantuk in te holh hlun a si caah khan holh thal in nangmah nih khin nangmah kha a hlun kar le mino karlak minung na si caah khan transition kan ti lai cu mah holh cun mah kha zeitin in na vun thleng thiam lama tiah kan hal bia zeitluk in dah. Yeah, mah cu thlen aa dawhmi le vai lo vai ti ka hmanmi kha vai thlalang timi kha chanthar zong nih hngal hna seh law tu sa dang ka phuahmi ahcun vai si nang he online i bia kan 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 i ruah lio online te ka tel ve ko cun vai kan kan rak hman bal lo cu mah ka zawn te hin nan ka hngalh piak thiam mi ka duh mi cu Thantlang khin kan hawipa nih Pui Thawng na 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 luan deuh tawn eh Mirang zong khi Greek le Hebrew holh tampi ni lak an mah holh an ser i an holh rum ti si. I Kawl holh kan i lak mi hi kan holh rumnak si a ka ti hei cu ka pom ning si lem lo. Kan rawn, kan sen, kan khum, kan thlak, kan phulh maw, kan cawh ti bantuk pawl kha kho tampi a hmannak te kan neih kan cheh ne ti lo dih cu. Kan holh thlaunak bak cu. Aa rem, aa rup, aa tlak, aa tong thiam ngai hi ti nak aa kaih nan ti kan holh thah bak sung ti. I kan holh ni tlin lo nan timi hi Pathian in zei miphun hmanh i holh tling lo na pek cu ka zum hna lo. Kanmah tu nih kan holh kan thiam ti lo si. I holh ahcun holh ti cu holh si, thil min cu thil min si ve. Kan a khau nak lehphung si lo, kanmah ta si lo, Kawl holh ta si ko, thil min cu kan a khau. Sabuti zong an leh ve thei tung lo. Sabuti an ti ve ko cu. I thil min kha cu mobile zong hi a fate a hlat a hlat ti chonhnak ti ka herh lo cu mobile kan ti ve ko cu. Cun an ka hal tawn mi cu kan holh a tling hlah seh law ti a tling ko hei ti na kan theih lo ca si kan hngalh lo ca si tu. Mirang holh ma na uar deuh Kawl holh ka ti asile anmah minung in kan chim hna lai. Kawl nih hin kan holh a kan serpiak ma maw kan holh ṭhanchonak ding pakhat tal chin in tuahmi ka chim ka ti. Mirang cu kan holh lawng si lo kan thlarau tlau sian lo ah really ral in rak rai an nun hmanh an thak maw ca kan serpiak tuan ma an si. Bible a kan leh piak rih maw a kan cawn piak rih cun vawlei cung holh si fawn ti. Mah ca cun ti mu rak ti hna seh law a kawl holh cu zeidah a khat chim nai sai hnga. Kan holh pei suah kan timi tu hi atu tiang cu tin an um hi. Kawl holh lo cun kan kaa tho ti lo hi mu. Bei hmanh khi pakhat capo kan chim hna capo zong si lo ka hmuh ton mi. Thantlang tun lio ah kan khualei nu an nupa in thil cawk ding kan zo e ta ka ngai hna ka va kal hna. An nu nih cun a ka chawnh ciam ah kawl holh telh ning cu tam tuk. Ka siarem ti lo. Ziah hi cu keimah nih ti ka do lio pi ah kawl holh cu ka hua lo a thiam ko mirang holh zong thiam ding zei holh paoh thiam ding si natin kawl nih kan holh an telh ning hngal bal lai lo. An holh kan tel ve nak ding zeidah a sullam ka ti. Ani a ka lehmi cu a pru bi te khin a cin he kan pa cu ka ti cu. A cin pa ti cu ho te holh me si ka ti le. Oh sorry sorry a kan suai hi ti cu. Cin pa kan suai ti te. Van tu si. Ma an an holh lio pe an thlak lio kan ning an ning bak lo cu. Nal tu kan chim. Ai tu ka dik. Cun na chimmi cu a ṭha tuk i tu kha na u nih PPP nih telephone cu hla chawnhnak tiah equal to hla chawnhnak a vun in leh piak ko he. Comment kha comment kha makha cu makha cu le nga lo cu ta. Mi cu tan kha cu tan kha kan ti lai ti cu na pa ne au pa ne hla chawnhnak vun ti be hoi cu a kal cang cu nu na ne kal cang le cu. Ah ka kha debate a dang ti kan kan thut telephone cu ba thlen awk tha lo cu ta. Tiko pu thong ma zon te cun unau si zong ti a hman lo mi cu tan lo ding si lai mu. Maka na hlasak mi kai cu ka un uar ngai em. Kan chim voi hra cu ringawn tling tein vun thual ah cu a men te lo ti kha kan lak vun tan ka duh i zei ruang dah April timi zong kha paupi tiah paupi chua tiah a vun ti ko hnga lo aw ti hna kha comment in rak tuah i a zei si zong April kha mirang holh mirang cu kan duh deuh ding si ti na vun ti ca khan na vun khen pah dih ko i a hnu cun paupi le law na sak piak le law hna zong a hau timi le ti kha online comment karlak khan vun tan si ka duh e. Siseh. Ba ti si chama je pakhat kan chim hna lai maw? Pu Van Lo, Reverend Van Lo, gospel team khan rak um ni thlan tla an pum le ka pum ve. Thla man da ko kol han tel chun chu. Bai na liva sho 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 an ti. Na ran kyo al. Ko bak mi su. Atu cu April ti atu ka mi Kawl holh le Mirang holh i chim ti April April thla ti kan hngak chit ti te kan rak vaupi ti kan hngak chit ti kan rak hmang lo cu mu. Ti kan rak ngei ko ti nak ken chi si si zong na chau kan tu ma kha cu kan kan hngal ding ke April thla chuak ka si ca vaupi ti hi ka chin chia ko ngai cu vaupi ti cu V le P cu va pual ti kan alo ngai cu. A tha ko tu siang nang ma vun pe ko na. Ah zem lo si tu cu se pukip kha na tunai na vun chim bang mi second phat te kha vun chim ding khin ka vun som than. Ah mipi se na te si se ka lo. Ah. Um ta na chim than te na chim than te pukip te. Tuzan kan biaruahnak i Pu Thawng nih a vun chimmi kha na theih ko kha. Hmailei ah ram ṭhat tik zong khan doctor doctor te Laimi kha doctor kan ti cang cu zei paoh khan doctor theihmi kha keng kip ah khan doctor lawng nan theih dia kan ruah tawn hna i hmunhma kha pek peng si an thiam mi thiam lomi he ṭuanvo pek ti bantuk le zemlo kan hmang tawn i ma kha ṭha lo e timi kha Pu Thawng na chimmi kha ka vun uar ngai. I ka vun chim duhmi cu Pu Kep he tu bantukin kan hnulei thazaang peknak na chimmi hna kha mi tampi caah si thazaang tampi um forfil na chimmi kha ka lawm i tuzaan na chim ding zong hi zeitin ti lai mipi ca santlai hrimhrim lai timi kha zumhnak ka ngei i nangmah na ruahnak te kha na tongh lai thuat thluahmah lai ka lawm. Keimah ka ruahnak ah atu i na ka halmi te a khan a hnu bik a khan vun chim ka duhmi cu keimah ka ruahnak ah ram hi ram hruaitu ding ah hin cathiam hau lo tiah ka ruah. I ram a dawmi kha a biapi bik ko ti kha ka ruahmi si. Manabia Thlantlang a si cun Thlantlang a daw bakmi nih ram an hruai ahcun a ṭhangcho ko lai. I manabia Halkha zong siselaw Halkha hruaitu dingah doctor zei bantuk doctor zong kha panga paruk zong va si ko hna selaw Halkha kha an dawt taktak lo a si ahcun zeiti hmanh in ṭhangcho lai lo anmah tu kha an rum lai ma cu si ko. E cu cun ram a dawmi cu zei bantuk an si zongah makha hruaitu ah kan chiah hna ding si ti kha kei ka lungput si. A dang mithmuh ah ka ti ve lo mu, keimah ka mithmuh ah. Cun Khrihfabu zong khi ṭha tein hika i kan i kan um hnu hin ṭha tein ka zoh peng i Khrihfabu khi Khrihfabu a daw taktak mi nih an hruai ahcun zeitik hmanh ah rawk lai lo. Mah Khrihfabu kha a daw setsai lomi nih an hruai cun pakhat khat Meeting ma hei ti bantuk pakhat khat alnak tlawmpal te al hniarnak pakhat le pakhat lung i ton lonak um ahcun mah Khrihfabu khan an chuak lai. O ma bantuk kha si tikah kha bantuk kha nih khan Khrihfabu pi kha an hruai ahcun zeitik hmanh ah a ṭha bal lai lo. Keimah ka hmuhnak sawsawh midang ka ti lo mu. I cu cun kan ram hi a ṭha bak lai i ti kha ka zumh ve. Cucaah cun kan ram ṭhatnak ding ahcun vei ah Halkha ah va si ko selaw Halkha khi Halkha a daw bakmi nih a kan hruai a si si a si ahcun cucu kan ṭhangcho bak ko lai. Cun Chinpi nih Lairam dihlak in hei ti ko usih, mah zong ah khan a kan hruaitu ding khi Lairam dihlak a dawtu taktak nih a kan hruai ahcun cucu a tlamtling bik ko lai ti kha vun bet ka duhmi sem kha. I cucacun hi bantuk i hruai ah hin pastor Doctor zei zei ti khin kan kal ding si lo. Hodah ram daw, hodah ram daw lo, aho nih dah kan ram hi kilhkamh khawh lai, aho nih dah zeitindah timi kha kha kan zoh ngaingai hau te lai ti khi keimah ka hmuhnak sawsawh si. Mah kha cu tuzan caan ah khan ka chim duhmi cu doctor kan huat hna ca zong a si lo, cathiam kan rem hna lo hna lo ca zong a si lo, vai ah a vun ka hal caah khan mah te kha keimah nih ka lung i ummi te kha ka vun chim bia si. E tuzan caan ah number one chim ka duhmi cu tutan phaisa thawh kha si. E mah kha cu tlamtling tein kan chim dih cang ko tiah ka ruah i mipi nih biatak tein thazaang rak kan chuahpi u law kan ram le miphun thlennak dingah kanmah thazaang kha kan hau hrimhrim ko ti kha kei cu vun chim ka duhmi si. Hi kan uknak a fawinak cun Kawl kan ti tikah atutan ah dothlennak ah hin Kawl he le Lai hi kan i zat. I Kawl ti zong hi kan chim awk a si lo ti kha ka ruahmi si. A fawinak in Kawl nih cuticun khati khan si ti zong kha hi bantuk biachimnak hin kan i ralrin ngai hau rua ti kha keimah nih ka hmuhmi te si. Cucaah cun tutan kan dothlennak kan ruah bik hnga dingmi cu ralkap uknak ti bak khan kan kalpi khi a hau tiah ka ruahmi si. I cucaah cun hi ralkap uknak hi atutan lawng si lo nan theih dih ko khah. Hopaoh nih atutan lawng si lo kanmah kan chuah hlan in hi uknak hi a ṭha lomi si i Voi ah kan rak thlen khawh lo ruangah nihin ni tiang kha kan pehzulh pengmi si. I nihin ni zongah cucu ngawltak awk a ṭhat lo caah pehzulh in rian kan ṭuan i asinain hlanlio kan ṭuan ning he khan aa khat ti lo i nihin ni ahcun thazaang biatak tein Pathian nih vawleicung khuaza ramkip ah a kan chiah cang caah Pathian thawngin nihin ni ah hin fak pin rian kan ṭuan kho i kan dothlennak pi zong hi hmual ngei thluahmah nikhat hnu nikhat cun kan tei hrimhrim lai ti kha zakhat a zakhat ka zumhmi si. Cucaah cun thazaang chuah chin hna usih ti kha kei cu chim ka duhmi si ko. Kei cu tuzan caan ah hika i ka vun ṭhut zong khi zeidang si lo kan dothlennak bakbak lawng kha kei cu vun chim khi ka duhmi si caah kan dothlennak ah zeidah kan hau rih timi zong kha vun chim ka duhmi si. Keimah ka lungthin um bia. Imana bia Halkha khi Rungtlang khi ka hau tengteng ding si. Duh zong duh lo zong ah ka hau. Rungtlang kan tei lo ah khin cun a tlamtling kho hnga lo ding khi a si caah Rungtlang kan kahnak ding ah hin mipi nih thazaang biatak tein kan chuah i sniper hi tampi kan cawk hau. Macun Rungtlang cu an i ready tuk ve cang caah bom kawlnak atu i nan vun chimmi vawlei tang i an chiahmi thilri kawlnak zong kha kan ngeih hau. Cuti ti lo ahcun anmah nih tha loin mah tete kan i lamhmi le kan i veimi ah khan kan kutke zong tampi rawk, cun kan nunnak zong liam, cun pakhat khat tampi kha a kan donhkhanhmi mah thil kha um caah mah zong kha kan i zuam hau. Cucaah cun chim ka duh bikmi cu cu thil vialte a chuah khawhnak hnga ding caah cun atu tan ah kan dothlennak caah kan upate nih ṭha tein meeting an tuah i an kan tukmi phaisa hi sang le veng i an kan tukmi phaisa hi tlamtling tein kan chuah hau ti kha chim ka duhmi si. Hmailei zongah Halkha caah anmah dah ti lo nih hin aho nih dah rian a kan ṭuan piak lai hlei in anmah an si lai. Atu zong kan rawlṭam te lai i anmah taktak hi a cungpi ah ummi an si cang caah kan bochanmi hna an si caah kan rawlṭam zongah ti le rawl vialte a kan petu hnga ding a kan zohkhenhtu hnga ding ah hi hna hi hmailei zong ah kan hman chih hna lai ti zong kha vun chim ka duhmi si. Tuzan caan ah a kan hruaitu pawl hi ṭha tein Pathian nih umpi hna selaw kan ram le miphun vialte nan kan hruainak zongah Pathian nih in umpi hna seh. Fimthiamnak zong tampi in chap chin hna selaw hngalhnak zong kha in pe chin hna seh. Atu ah kan rawlṭam bak lai hi a fiang ko. A fiang bak mi si. Halkha khi chuahnak um ti lo. Ka kip in cucaah cun kan rawlṭam bak lai. Hi ti le rawl zong hi khuazei ah dah kan lak lai timi hi ruahnak nih phan lo hi. Atu rau lai lo hi, rau lai lo. Thlanga thlaruk rau lai lo hi. Rian pakhat hmanh an ṭuan lo hi Halkha hi. Cucaah cun kan rau bak lai lo. I cu zong cucaah cun tutan ah tuzan caan ah vun chim ka duh bikmi cu kan ngeihmi phaisa chawva hi ṭan la ko hna usih ti kha chim ka duh bikmi si. Kannih ramleng ummi nih zeihmanh thazaang in kan bawm kho hna lo. E kan bawmh khawhmi hna phaisa thazaang te hriam le nam le kuan le zen cawknak te kha kan bawmh khawh bikmi hna si. An eidin ti le rawl tu cu ramchung ramleng in kan vun bawmh dih ko hna e. Atu tiang cu kan ralkap zong cu tluk in an pawṭam lo, an tha cu ba ko, an lungre cu thei ko, asinain an rawl hi cu cu tluk in nanmah mi vialte thawng in mipi nanmah thawng in rawlṭam tihal tuk cun kan chia rih hna lo ti zong kha vun chim ka duhmi si. Cucaah cun kan ralkap zong hika hin thazaang pek hna duh hna cu nan lungdong hlah u, kan tei dengmang te, kan tei dengmang te. Cucaah cun hi karlak ah hin ralkap nih mipi zong an nih tuar hna seh ti an duhmi cu Kawl lei facang cawknak zei paoh te kha an phih te lai i hi an phih tik ahin maw lungdong in maw vei ah ralkap lei ah kan ṭang dih sual lai ti khi atu khin keimah nih ka hmuh mi si caah khin hi hi zong hi kan sifah zeitluk ei awk kan ngeih lo zongah biatak tein ramchung ramleng kan i zuam ko hna lai i hi zong ah hin nan lungdong in maw cozah lei ah lut citciet hlah u ti zong kha hika hmun hin chim ka duhmi si. Tuzan caan ah kei ka chim duh bikmi cu kan ram kong hi a biapi bik si ko. Ka thiammi le ka hngalhmi cu a um lo nain keimah ka lungthin i a ummi te keimah ka lungthin i chung i a ummi kha vun chim ka duh bikmi si ko tuzan caan ah hin. I cucaah cun hmailei ah ti le rawl kan har zongah kan cozah sin ah hin maw ṭang hrimhrim sual lo i ci ti hi hika Hakha Rungtlang Authawng support team hin keimah nih zong nih vun chim ka duhmi si i bia zong ka vun in cahmi hna si. Cheukhat cu nan lungdong i CDM tuah cangmi zong nan kir, cheukhat cu nan a kir lomi zong cu nan um. Asinain makha lungdong hna seh tiah ralkap nih an kan tuahmi si makha. Hriam le nam lawng in an kan ti lo i matihin kan chiah hna lai i an lungdong lai i khuazei van hri dah an si lai i an kir ṭhan hrimhrim lai ti kha an ruahnak si ko ti kha keimah ka hmuhnak si. Cucaah cun tuzan caan ah a donghnak bik ah vun chim ka duhmi cu kan unau rual ramchung ramleng kan zapi tein ṭangrual hna usih law hihi a rauh hlan tu hi kan thlen khawhnak ding tu ah hin zeitindah phaisa thazaang kan chuah lai i zeitindah ṭan kan lak chin lai ti kha vun chim ka duhmi si. A kan zohmi nan zapi cungah ka lawm tuk hringhran. Kan chim sualmi kan rel sualmi zong he a tam ko lai. Yati cun dothlennak he ka thinlung ah hin a luh tuk ve caah kan ai puan tuk caah bia zong khi a chelchel cun kan chimmi si. Asinain a ruah zia tu kan thiam u law timi kha vun chim ka duhmi si. I a ṭhami kan chimmi hi zulh awk a um ahcun zeipaoh si ah zulh khawh cio hi i zuam hna usih ti kha vun chim ka duhmi si. Pasiang ka lawm tuk. Siseh, siseh kan lawm tuk ṭha tuk. Sen biachimmi hi ka hen comment zong hen tampi rak lut pa lamang zia tuan te zong biachim ni som lo ka tim zong num ne kan som pa lamang ko timi te zong van chim ka duh kan i lawm. Hi tu cu Pu Thawng kha se ka vin in hal bihal long si le si lem lo in te atu na khan vun chim mi ha kha chuak bak te kha ka sin ti kan van lawm khun i atu i bia vun chim piak ding na kan chim piak awk ka vun duh mi te cu nangmah na umnak hi aa laklawh ngai mi ram ah na um mi ka hei ti lai cu kanmah pawl le Pu Kep le kanmah le hika hin Canada Pu Za Biak Lian hi cu Pathian nih ram ṭha deuh ah a kan kuat kan ti lai cu ti cun kan kaltak mi hna kha tu bantuk Laitlang cun hei um i nang nangmah kha India a karlak ah ummi na vun si zeitluk in dah thawngpang na kan dawi khawh cu ka vun thei lo i Hakha CDF hi zei kan ti lai Pathian thawng in ni ni tiang cu hi bantuk ramleng i dawtu hna le Hakha peng Hakha khua dawmi hna ṭanpinak thawng in ni tiang cu kan dir i atu bantuk in kanmah hi ning ani le zarhpin hi kan au ve tawn i keimah zong caan a tha ka pek lengmang ve mi cu zarhpini fatin te kan i pumh bantuk khan dothlennak kan ngah hlan lo cu zarhpini kan i pumh biang i kan fuh lengmang mi kan panh lengmang mi kha ruang cu kan thlarau khi te Pathian kan zumhnak kha voikhat Pathian ka zum cang ka pehtlai cang ina ka um lai ti nga lo cu thla va cam bia va ngeih ṭhan lengmang hauh bantuk hin thazaang peknak hmunhma ah kan ser ve mi si caah khan nangmah nih ṭha na timi te ram chung i mi ca si zong ah cun na ram leng i supporter pawl atu nai puke vun chim bantuk khin supporter pawl an ṭang taktak Hakha CDF pi khi a thawng bak an si kha vialte eidin le an hriamnam an thuam kan zalh piak mi hna khi an ip te mi si lo hmailei ah tuanbia khan a va lang te ding si mipi theih lo zong tampi kan zing tele rian ṭuantu hna nih an ṭuanmi le mipi nih bawmhnak kha tel tikah khan i Pu Mon hi tuzan hi a ra lo i si ralbawi Pu Solomon ra si lo ti ka duh ngai a ruang cu nai ah khan Hakha kum khat kan tlin ah va kal le voi hnih voi thum ka nolh cang online hin te a thei rih lo mi a thei thei cia mi ca cun phundang zong si comment na te kei chim duh mi cu Pu Mon kha hnu a ruah lo pin a rat tikah khan a ruahnak pin lei in Hakha CDF van ṭhawng timi te nih khan thazaang keimah hmanh ka vun ka pek ngai. Pathian thawng si. Mah ca khan Pu Thawng nangmah zong a si ko cun Hakha pakhat te Hakha na rak tlaihchannak na philh khawh lomi te na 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 tleirawl lio tuanbia pakhat te kha tuanbia tiah event pakhat te kha kan chim piak mah pin ahcun mipi lei thazaang vun peknak CDF kan ralkap pawl thazaang vun peknak kha vun ka chim piak kho lo timi khi ka duh ngai nangmah na thiamnak in te mah ti kha ka vun sawm ta lai tu cu. Ah, tampi ka lawm. Si ka bia kha vun sau in tlamtling ma tling lo ding keimah zong kha. Hakha hi ka chuahnak cu si. Muhing pawng ti hmanh khi ka duh lo ka cu Mountain kung sang ka ti bak te. Mountain kung ti pakhat ti lak kan nei ca khin. Ah, chim awk si tampi ka ka tlaihchan dih ko ka nun ning vialte kha. Zinan ek tiang hmang ka tlaihchan. Ka dir ka kan rak thi ma cu mu. E va kan pe le si de cu a tampi. Ka tlaihchan dih kan nun ning vialte kha. A tampi lak in top pahnih vun chim ta tampi lak in top pahnih. An chim to ne ai ngai nuam ngai cu na na hmai kan sawmi pawl in chim lengmang ca na chim ve hau. Tampi ko lak in va char khawh mi. A kan lung rak thiang i kan hngakchia cio cun kan rak i daw tuk hna sang le vei hi va kan pel ti hna leng kan i cit ti hna duh tlong i kan rak um lio te kha a rak nuam bik kan lungthin rak thian ning le pakhat pakhat kan i sik zongah kan rak i vel zongah a rau bak lo zan le kan i kom ṭhan lengmang mah thinlung te kha ka ngai bik. Cun atu zong ka hla ka phuah i kan Lai phung rawl te kha ka ngai bik ko. Zeitluk hika rawl thawthaw nak khin atu zong Lai Lai chum rawl tiin ka ti an thor te hang le mai an te hna nga nga rawh te hna ti tiang kha ngaih ding cu tampi ti ma cu hei se law cun Pu KP biachim te kha i ralring cio hna si ti ka duh kei zong kaa palh tawn. Kawl cozah kan timi hna dik lo atu ralkap cozah ka kan dohmi hi. Atu ah Kawl ti miphun pakhat an si ve ko i atu anmah le anmah hmanh a dik le dik lo an i do ko cu mu. Ca cun miphun pi khan Kawl cozah ti kha si lo i ralkap cozah chia bas ko cu mu. Kha kan dihlak te kan i ralrin ding ka duh. Cun Chin le Lai kan ti tikah hin vai kan nih cun Lai kan ti natin miphun dang cun Chin kan ti ko cu mu. Atu ah Kalaymyo khin khualtlawng nih tim ning law Kawlpa nih Zei na kal lai ka tuang rak Chin ram ma tua ka ti me ti la Chin ka hman ko lai cu Lai pa nih rak kal cu Lai tlang ka ti ko lai cu i kan kan thinlung ko ca ka to cu mu Chin tlang tua me ka ti bal lo cu Lai tawng tua me ti ka ti bal lo cu mu ma ca khan khat ma ti kha ti ralring hna si lo Chin ti le Lai ti a khat ko ti kan thinlung ning a pum ko cu mu ma kha rak kan ruah piak thiam lo ti ka duh cun ko ke chim le khan Thil kan ti kawlawm tete a kawlawm a kawm hna pawl hi a sunglawi tuk vaurawng zong si atu si Hakha City sa zong si an sian lo cu thawk awk ṭha lo. Zei ruang dah an sian cu ram an dawt ruang a si. Pathian zong nih dawtnak hi biapi bik timi Bawi Jesuh zong nih a kan chimh cu mu. Dawtnak tel lo cun sian kha sian hi um theng lo. Dawtnak kan i fian ruangah ram kan dawt taktak ahcun sian lo ti um lo. I Bible ca hi kon i lak lai. Phungchimtu ngan panga hme hlei nga khan hi vawlei thi kan hung luh bantuk te khan kan chuah kan chuahtak ṭhan lai. Zeihmanh lo tein kan chuahtak ṭhan lai zeihmanh lo tein zeicahtiah kan tuahmi vialte hi pakhat hmanh kan i kalpi khawh ding a um lo kan ngeihmi vialte mah ti kha hngal u selaw atu hin inn le lo ngeimi phaisa tampi ngeimi um lai hi hnu kum 50 ah ho ta si te lai ti kan hngal lo kanmah ta cu si ti bal lai lo kanmah thi ahcun maw mah ca kan inn le lo kan ngeimi phaisa kan ngeimi kan kan i chiah sawmi kha a thimi si Cucaah cun kanmah nawl a si lio kan inn kan phaisa kan ti lio kanmah nawl a ngeitu kan si lio ti khuazei dah kan hman lai timi kha vai ram ca ma kan hman lai maw i nuamhnak ca dah tiah Bible ca zongah tahchunhnak ah fapa tlau pa khan Kan zoh hna khan le fapa tlau pa kha a pa nih a ro vialte pek i khuazei dah hman a hmannak a dik lo caah a donghnak cun vok rawl kuang pawng ah tla ma kha si mi mi sifak rak bawm hna seh mi rak bawm hna seh mu thil ṭha rak tuah seh law a tuan bik hi aa pe thluahmah hnga atu a kal ning cu vok rawl a dong a rak kir ṭhan i a pa kha cu thlarau lei si lai cu tahchunhnak va si ko mu cawno no cawno cawtum thau thah piak kutdong le puan hei ti a taktak ahcun khi bantuk a chaw le a va le a siang lo me amah ca lawng bak i a rian a ṭuan mi a kalmi pawl hi cu an donghnak te an donghnak kha vok kuang si ve te ko lai i an kir tikah hin ram dawtnak ngei lo mi zeihmanh a ṭuan kho ko nih a ṭuan aa tim lomi le a chaw le va siang lomi cu an rak kir tikah hin vok caw cu chim lo ciar cik hmanh kan thah piak ti ngai lo mah kha cu atu hi na kan chawva le kan thil ngeihmi vialte kan nawl a si lio te khuazei dah kan hman lai ti kan i tuak cio hau chiah sawsawh ding si lo atu kan herh lio le a biapit tuk lio te i kan hman lo ahcun khuazei dah kan hman ti lai i mah ca khan kan sian khawhnak ding ahcun ram kan dawt hau dawtnak a tel hau atu i kan chimmi tu Pu Biak zong nih kan ti Pu Kep zong nih kan timi kha doctor an si ruang ah cu kha timi pawl kha mu i vai i theipal hna lah si lo a doctor vialte kha kan tinak hna si lo an an um cu mu a min lawng doctor si zeihmanh tuan duh lomi mi tuan cia zong a soi mi zong um cu kan zoh te hna lai ta zei dan lawh lai cu bantuk mu cun caan tial tik zong kha bantuk cu ca tial hna lai si ka ti mipi lungdonghnak le catial hmang minung cu a fim ngaimi khan i lawhter fawn tu cu atu kan kal ning cun zeihmanh kan si te hnga ma kan zoh hna lai ti bantuk ralkap kan dohmi hna kan i doh sual ko lo maw hei ti bantuk kha bantuk a tlangtar sim khin dakaw rel huam lo ding a tam tuk cu ma kha a fim a ti ko mi zong fim zia thiam hau e a hrut mi zong nih hru zia thiam hau ma cha cu atu atu pin hi cu zeitik hmanh ah caan kan caan tha kan nei ti lo ca kan dihlak te bak a hau ho hmanh i phet thiam bak lo kan hau. Mah cun fawi te ah kan tel kan tei ko lai. Atu kan lungthin hi tam tuk ka tei cang si. Hlan lio 80 thla pariat ah kha bantuk lungthin a pumi an um lo cu mu. An buai ti lawng khi si ko cu an buai an zaam ti lawng khi si ko. A chung ummi nih khan kan do ve lai ti kha um bak lo. Siang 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 hleirun siang siang rak si lo kan rangkun ah kan rak buai i kan zaam ko hna cu mu. I a zaam lomi cu zeihmanh tuah lomi lam lam an zawh lio zong thlalang ong lawng a va cuan mi pawl kan si. I mah ca cun kan dihlak tin kan tuan la cu kan tei hrimhrim lai. Mah pi ni cu um ti lo. Mah kha ka ka biapi i ka biapi ka ruahmi si ka lo. Sia thawng na kan chimhmi kha a ṭha, a ṭha bak ka ti. Uar zong um. Cun kan chim na vun chim bantuk khan kanmah le kan dirhmun atu lio ahcun a taktak ti ahcun ka vun peh chap duhmi na vun chimmi kha aa tlai ko ve. Tahchunhnak atu ah cu hlan cun tlangcung hriamtlai vialte tapung kan ti cu mi hrokhrawl mi ṭhalo tiah rak auhmi kha tu ahcun rallokap kan ti lai cu. Atu ralkap cozah uknak tu ralkap pawl tu hi tapung ah vun sak dih a va si liomi chan i kan ṭan lo hin cun zeitik cun dah kan va ṭan ti kun hnga ti na vun chimmi kha thil dik zong si a si zong si ca phat ka rel balmi ah thiamnak a nei komi a hmang lomi cu thiamnak ngeih lo ha khat ti kha ka rel balmi um mi. Cucu atu lio hin kan thiamnak siseh, kan ngeihchiah, kan chawva siseh, kan zeizong vialte in ṭan dih cio kan hau timi te kha na vun kan peh tonh piak mi kha thil ṭha si, thil dik zong a si, a sining zong si ti kha a karlak vun chim ka duh i cu balte cu kan nih he atu zan he tangka update ding zong kan nei lo. I vei tu ah atu kan vun chim cu ngaihchiah lei in si loin thinlung lei in tampi ṭhanchonak tu kan hmuh lai tiah zumhnak ka nei. Ngaihchiah chawva in atu atu zan ah hin biatak te a rak ṭakmi an um lo nain a rak ngaimi vialte nih hin zeintila thinlung chawva in thinlung lei in zeintila ruahnak ṭha ṭha tampi nei le hmailei ah zeintila ngaihchiah chawva biatak tein a ṭangpi a rak ṭangmi an rak i chap lai ti kha zumhnak ka neih caah mah te kha a karlak vun tanh ta ka duh i tunai ah khan lap zun hla sakter an duhmi zong um ka ti bantuk si ram hla kan sakpiak sila cu kan duh ngai ko hnga ti te hna zong kha request a kan tuahmi kha an um i cucun ram hla hoi na cu nangmah na phuahmi hna um maw silo le a karlak ah vun tan awk ding hna na ngeihmi um ma ti kha a karlak ah na vun i timtuah chung awkah vun chim ta chih ka duh i tuzan kan rak chimmi vialte kha kan rak theih dih ko. Hi tluk ah kan ram le miphun harsatnak kan tuar lio a fawinak in atu lio ah timit operation hoi na cu atu hi kan vun i dinhnak ruang kha usiang na khan a vun chim pah luklak ko e vai ah ka vun non nok chap lai e non non nok ti he thil tha si ma vun chim hen vun pe ton ti da tha deuh ka vun pe ton chap ko lai e kan vun dei deuh nak he biatak in ral lo kar la ral lo kap le he an ru hrang lo cu bal ti cu kan chim lengmang tu khan nai te hlei donh ding i Kawlram lei tiang rak phan mi pawl he driver he ma si hlei kha hrawng hrang kha vun thur an si tikah khan lungretheih awk le biatak ngai i vun diar kan awk an um lo caah khan kan vun dai rih timi tu khan usiang nih vun chim laklawh ko caah khan ka vun pe ton ta ka vun nan nok ta ka ti lai cu ka vun pe ton chih chap ta timi te kha a karlak vun chim ka duh. Atu i kan thih cemnak hi zeidah sim hmai le zong ah kan theih dingmi cu atu Cambodia hrawnghrang Philippine hrawnghrang kan ti lai ma ka pawl vialte cu atu tiang hi vawlei tang hi puak khomi pawl kha ruangah khan Dutya ka basit hrawnghrang Dutya ka basit ca voi hnihnak e ralpi lio ah kan ti lai cu ka han ka va chim zong na ka lak lo tar ah na mui ka vun vun bak lai holh hi vun the lengmang cu hau e kan lak ka lak lo zong ka vun mi ka vun ka thei thiam pa ko ralpi voi hnihnak hrawnghrang rak phum mi pawl kha atu tiang hi kawl lengmang si ti si. Hi makha zei keimah nih ka vun pe ton duhmi cu non nok si lo ti pe ton ka vun duhmi cu ralpi voi hnihnak i rak phummi vialte zong kha a kawlnak a hriah dahnak kha rak ngei hna selaw atu tiang hi vun kawl le nih caw run le minung run le vun thah dih vun puah hnawh zong kha um ding khi si hnga lo ti kha ka vun ruah caah khan a karlak ah mirum tampi a kan zohmi nan um. Zeitilai vawlei tang phummi kawlnak hi kan hika lei US dollar cu thong hnih thong thum man hi a ṭhami tampi um ko. Cucaah cun kha bantuk te minung pahnih hna nih nan lung a vun i thlen ah khan cun cucu khakha timi tete zong kha zeitilai vun thawh khawh kha a si te lai timi te zong kha nan thinlung chungah vun chia chih law ti ka vun duh ngai. Zeiruang cu tu kan thi lo biknak hi vawlei tang phummi kawlnak kan neih lo ruang i kan kebul le kan thi le kan paw le kan pa a kan hliammi a si ca khan khate kha biapi ngai in vun ruat chih te hna si ti kha mipi kha vun vun chim chih ka vun duh i ka hin U Thawng kha ka vun chim bantuk khan ramhla kha an in request ca khan na vun kan sak piak khawh cun ka duh tuk hna i na ngaih lo hrat si le ti awk ṭha lo i nangmah tu nih khan na siaherhmi tu kha na kan peh piak chap te hnga i atu kha ramhla na ngaih sin vun kan sak piak kho law tiah ka vun in nawl duh i na naih lo zong a si si le kei cu kokek kan ti ma organic hi kokek ti ma si U Thawng vun organic hi vun vun ka hrilhfiah ta law. Kan lungfian paoh cun za ko ma va le hau lo. Siseh kokek kokek te vun chuahmi kha kei cu ka vun uar ngai. Meiphu hmai nan nih lai chun vun si caah kokek te khiti te simple te holo te he na vun tummi te kha kan ni nuam ngai an i nuam ngai cio e cucu ramhla te kha pakhat te na vun kan tanh piak khawh sin kan i lawm ko hnga timi te kha nangmah phuahmi kun maw silo le na ngaih lo zong sile biapi biaruahnak tu khan na kan peh piak lai timi te kha vun chim ta ka duh. Si. Kan hei ko cuti cun ti bantuk hlan ah cun hlan ah cun ramhla phuahnak kan zun ta phuah hei ti bantuk khi cun lunglennak ti bantuk khi kan rak vei a caan hun phan taktak tikah cun ramhla cu chuak amah tein chuak ko. Mah zong hi hlasa thiammi tampi hun chuak. Saṭial thiammi nih an lungfahnak vialte hun ṭial tikah cun hla ṭha ṭha chuak ko. Cun a chuak chin lengmang lai. A caan lio te si. A caan lo lio ahcun ramhla ti bantuk zun hla lunglen lo cu phuah khawh si lo cu mu. Si si. Si. Ka hun rel ta lai mu. Chinram caah Chinmi hodah na ṭih ee? Kanmah le kan ram cia ah hodah na zah hlei i minung ciocio kan si. Pathian pekmi Chinram, Chinram ah nawlngeitu ding cu Chinmi hi kan si. A kan hrawktu kan ral lian cu do hram kan thok cang, kan do lai ti ka si lo mu, do hram. Hohmanh ṭih hlah, kan pupa chan in mi ralṭha kan si. Kum 70 leng saltan hnu ah kan nunnak thapin a dong tiang kan miphun caah kan pupa chan in hopen hmanh kan si bal lo. Vairang nih hriam ṭha he Kawl pawl nih thlennak he penchommi kan si. Ṭha tein ruat ṭhan hmanh, na lung a fak lo maw? Tuhmawng pangpar dawh, fingtlang tiva kuang le tizung a cel saram phuntling hna he he zohkhenh kilveng ding ah midang a fial hna lo sertu Pathian nih. Cun lungthin tak tein unau kan in sawm hna, miphun dawtnak he raldo ṭi ding le ram ser ṭi ding in na fim na thiamnak na thazaang chawva he. Cun a nolhnak pahnihnak ah mifir nih an fir i cenghngia nih a rak sehmi damter ṭhan ding ah kan si khawh tawk leng tiang in Pathian bochan in teinak cu dinfelnak he kan hmuh hrim lai. Chinram par ṭhan cang seh ti si. Mi Iang Hlei Par nih Biak Hlei Par nih a sak te ding si. Na guitar hri kha thi cang tu kha va guitar hri cawknak rak kuat na hau. Na guitar hri kha na thah cang kha tu kha. Hi ka tum ah a on tuk sual sual lai cu song box se pe hau hi. A je po se mo. Hodah na ṭih ee, kanmah le kan ram cia ah hodah na zah hlei i minung ciocio kan si. Pathian pekmi Chinram ah nawl ngeitu ding cu Chinmi hi kan si. A kan hrawk i kan ral cu kan ram kan thawk cang. Hohmanh ṭih hlah, kan pupa chan in miralṭha kan si. Kum 70 leng salta hnu ah kan nunnak thap in a dong tiang kan miphun caah ee ka ka ni che ti lo. Makha ṭha tein kan vei lai biak hlei par nih sak te ding si ca khan a hram thok tei tinak si. I thla zong a karh thluahmah lai. Cun pakhat te chim ka duhmi cu hikai kan ram hrawktu cenghngia cenghngia nih an rak sehpi. Cenghngia le sanghar hi cu sei timi si. Hlan lio kan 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 Lai holh mi arpi ṭapna sanghar ni na ti ka si mu. Sanghar cu sahring ei mi si. Mi a fir mi si. Kan ar le kan sahring a fir tawn cu mu kan ar. Atu cu arpi ni na sanghar ṭapna ti chan a phanh hau cang. Minawng hlai te pawl sanghar pawl hi ṭap ve cang hna seh kan nih ar ar pawl hi ni ve cang usih. Cun Kan dirhmun i thleng usih na tete position. Ah. Cepa na duh le cepa i lak kan rak ti cu mu. Barit na duh le cepa i lak ti sa kan rak si ko cu. Atu cu ral do na duh le ral do ko. Cun minawng hlan i tuahmi thimnak na va duh zong ah ral do ko ti hau cang lai. Atu ral kan do lo a caan um ti lo. Kan huam tuk zong ah kan tei hni hnu ah zei ral dah kan do ti dah. Ral kan nei lo cu tak ahcun. Ni maka si zei paoh sia tu ka chim cia bang thla zong a karh lai bia zong a karh lai. Zeticun ram dawtnak taktak ahcun kaan a chuak lengmang ko timi kha ti hngal usila atu vaurawng a tuahmi zong si atu ninmal zong si vai bia ṭha ṭha kan ngai i khatluk Laimi Chinmi mifim tampi an rak ummi kha aa thupmi khi an rak tam tuk cu kan hngalh lomi maw an min cu kan hngalh hna kan theih hna an ta ram dawtnak thinlung le an phaisa le an chawva an thawhmi kan hngalh tikah khan ram dawmi hi Chinmi chung kan rak tampi ko atu i kha bantuk thinlung a ngei ve lomi cu mi tlamtling lo si ko. Yati an tlamtlin ahcun Pathian nih ram a kan pek, miphun a kan pek, holh a kan pek, ca a kan pek. Mah kan do, kan kan dawt lo ahcun khuazei cu dah kan va dawt ti lai. Atu kan nolh lai. Kan ngaihchiah kan chawva kan inn lo hi atu ah hin mah cungah hin nawl kan ngeih lio te si. Nawl ngeitu si cu kan duh paoh in kan hmang khawh. Hi a zei tu ah dah kan hman lai timi tu kha i fiang hna usih. Atu fang khat te kan tawh thawmi le thapeknak te kan hun chimmi le nan ca thla kan cam peng ko hi timi hmanh khi ram dawtnak a sunglawi tukmi si. Kan zoh te hna lai ti phun ka timi ka si ko cu kan zoh te hna lai zei dan si hlei lai. Ka sining ka ka ti ning an si lo ah ti bantuk kha an duh ning cu um ve lai. Sinain bupi nih ceih cangmi kha cu e kan ti kha hau. Atu ah bupi nih nan ceih i mah zat cio cu thawh hna usih mah cun ti khan nan i nan i khiah cu mu. Bupi thluak tampi aa fonh i kan ram ca hi a ṭha lai timi kha cu a al ngam ding cu kan si lo. Vei moituan ah khan chungku le cangai ka tlarter hna i a herh caan ah Kawl holh khin ka ṭial. Chi tet an hun ti i a lung aa khatmi chungku ka cu hmailei an kal. Cangai nih cun hmailei kal aa tim i a sir lei hrawng khan a chuak i a kal ning ti a si cang maw. A sir lei khan kal i mipi sin aa tel kho ti lo. Mah bantuk cun mah ruahnak lawng aa rih hei ti bantuk pawl kha mipi mi tampi ruahnak bu ruahnak a zul kho lomi kha cu a hnu cun mual kho ti ko la cangai bantuk ke sir le ni thawn ti ko la ma cha cun upa nih mifim nih an cain khan mi hi cu e ti kan zul kha bia ngai i zulh kha hau na khawi ngaih sawsawh kha cu kan theih kan hngalh taktak te kan zulh kha ngaih lawng si loin zulh chih kha mah kha theipar mi si. Cu si rih seh law ka lawm. Siseh kan lawm taktak seh. Tuzan i se bia na kan rungtla au thong tuzan i bia na kan chimpiak mi tete kha phil lo awk tha vi te van tam ngai vun i cinken hlei awk kha i um zei kan ti lai phaisa nei mi hna nih atu lio ah hmai a ṭhannak hmailei ah kan ta va ti khawh lo ding kan ta va si lo ding kha a fiang lomi ca kha vun i fian ngaingai hau. Tha taktak kan i lawm cun se kan pu Thawng Vapual Thawng he a min Vapual zuk zei cu ka cartoon cu zei kan ti cu lai holh in Muicawn. Se mui muicawn zong kha tam taktak khi a suai cang i keimah comment pek le ca thawng bik khi ka si ve lai a ka thei le lo. E comment tla a suaimi pawl ka rak uar ngai cu hlan ah cun miphun dang lawng nih an rak suaimi kha kanmah lai lai mi te nih a vun suaimi kha ti zeitin te lai email chan te khan a rak suai tawn i a rak thlah tawn i ka rak uar ngaimi te kha si timi zong vun chim ka duh cun Pathian nih tuzan ah hleice in cheukhat nih cu na chim bantuk khan capo zong in extreme tuk a luan tuk tiah an ruatmi khan um taktak ka na zong na theih pa len a a luan ti bantuk kha kha bantuk kha ka ruah tik zei ke an khuaruahnak a thukpi nan ruat lo ca si ka ti tuzan lei ye te Laiholh a tlinnak te tu bantukin cite phulh pei ei ti bantuk Laiholh le tam tuk a tling komi kan holh le kan neih komi hman loin Kawl holh nih influence a kan tuah ding kha a tlau ding khan i sian lo caah khan na aupi lamang ve mi kha Pathian i thlua a chuah lai hmailei ahcun zei kan ti lai kan Laiholh a nunnak kan Laiholh aa dawhnak a ṭhanchotertu pakhat nangmah nakin a ṭang deuhmi keimah pumpak cu ka thei hna lo um zong um lai tiah ka ruat lo catial cu a ṭialmi cu um zong um sok ko lai nang cu na ṭial pah na thai pah na chim pah te khan na kem di ka ti kan i lawm tuk hmailei zong khan kan peh piak rih ko timi te zong kha vun chim ka duh Hakha tahchunhnak kan pale lakah pastor pastor Van Hre si ko lama lai pong a pong ton mi kha te kan pa kha te ani hna kha lai zeng te pastor sina ti ne ka rak thei bal ve cho kha tiang tiang e um hau le ti mi zong kan rak um mi sina te ni na cun atu e nai zong kha lai thil chuah lamang mi kan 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 farnu te kha ID nih cun ma kha kan pa lupong bantuk kha te sam a saumi kha kan tam te lo te khan a tu te bantuk kha an an chuahnak kong kha vun chim i hmai le cun mah atu i kan pa thum kha mo zeng te lai vun uar ngai mi a cang te lai e zeng te lai samsau do mino zo la tha mi samsau pawl zong kan vun i tom te lai cun a kan pa tei chen i kio hna kha Hakha Lailam pawl he lampi peng hna cheukhat nih cun lawki pah ko dara timi zong kan rak um sinatein kan Lailam le te le kan nunphung kilveng tu kan rak si cuve bantukin kan holh zong kha mi holh kan uar tuk ahcun kan holh kha kan theih lo kar tampi tlau mi si kha bantuk in tu ah hika ka naupa Zabiak Lian cun zing te Lai holh palik an ti midang zong nih ti ṭheo lai i kha bantukin nanmah pawl nan um ruang khan kan Lai holh aa dawhnak tete zong kha vun i chap lai kan lawm tuk timi te kha vun chim ka duh hmailei zong caan ṭha um ahcun na kan telpi pa lamang te lai tuzan i forhfialnak na chimmi mi tampi ani an ngaih i a ṭhahnem tuk timi te kha kan i lawm tuk timi te kha ka vun chim duhmi si kan biaruahnak hi kan ngol chung lai hi vial in a ruang cu hmailei khan aa ruah ṭhan lengmang ding kan sin hai te kan i tong ṭhan lengmang te hna lai timi te kha vun chim ka duh tu bantukin caan sunglawi ngaimi Vapual Thawng kan upa nih caan rak pek ca kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh ka in Pu Kep le keimah le kan na biak tu hi cu kan nih inn tek bantuk kan si kan rian bantuk zong a cang i te kan zohtu kan mipi hna nan zapi cungah kan i lawm timi te kha vun chim ka duh tu zarh zong kha kan vun ṭhu ṭhan lai tu zarh hi cu tuzan lei hi a donghnak ka vun chim ta lai Pumon hi a lai a tlamtling lo lai ṭhat lo ca rak ṭhu kho lo rak thei thiam maw timi te kha vun chim ka duh tel duh tuk kan pu Solomon cu Hakha nih zeitin ti Hakha fa bantuk in ruah bak mi si te Hakha min a phung bantuk a chan lio rak si ve mi si kan sawm ṭhan lai lai ṭhat lio te rak ṭhu ṭhan ko lai timi te kha vun chim ka duh cun kan nau nu Van Hlei Sung zong kha a dam bak lo timi te kha a ṭhu kho ding si lo ca khan a vun tlolhnak si timi te kha vun chim ka duh kan i lawm tuk. Cun kan nih kan live i donghnak te thlacamnak he kan khar kan khar lai kan ti kan u pa kan u le simi hna ruahnak pekmi le kan u le uh, hika rung tla au than kan sawmmi hna kan pa le kan u le silo kan pa le nih ti a thlacamnak te kharo thlacamnak te ta le nan thok lo le thlacamnak te in kharo kan ti caah khan live si ko na tein thlacamnak kha kan rak tel lengmang mi si kan sawmmi hna nih thla kan cam piak ti bantuk kha si i live nan zoh pa zong kha chuah lo in te kan thlacamnak kha na kan hrawmpi lai timi te he kan sawm duhmi hna si i America ah a khua cu ka chim lai lo biakinn ngan nawn pipi in si a donghnak thluachuah thangthannak hlan sak cun chuak dih cang timi kha nan theih cio mi si kha bantuk a ṭha lo ngaingai Pathian kan biaknak ah dongh tiang ngeih khawh thluachuah peknak amen voi thum tiang kha sak ko i ṭhut ko i a hnu lei tlang pawl khan chuah i nga i ti mah karlak te kha minute 15 pakul te kha zarhpini hlei kha hngah ding si bantuk zong kha cawnpa kan hau tuzan ah kan zohmi zong a tangmi kha thlacamnak tiang dong tiang kan hngak u timi te kan sawm hna kan biakmi Pathian sin thlacam ding kan si caah khan zaangfahnak tein kan u thawng kha a donghnak tiah thla na kan campiak kho lai ma timi te kha te thlacamnak tein a ngaitu le CDF kan ralkap hna caah kan tuahmi sa khan an man himnak an damnak te nan hmuh nakhnga kan kan campiak chi law tiah ka vun sawm. Hello. Cule thla cam hna usih. A lianngan bik a kan dawtu a thiangmi ka Pa le ka Pathian, tuzing caan, tuzan caan tiang nangmah nih dawtnak in lam na kan hruai i hika i hmuhtonnak le biachim ceihchannak kan nei ta Bawipa caan na kan phakter cang kan i lawm. Kan hram thawk in Bawipa nangmah na kan umpi ti a lang. Bawipa buainak pakhat hmanh um lo le harnak pakhat hmanh um lo in caan lim tiang na kan umpi ca kan i lawm. Tuzing a ra kho lomi, a chuak kho lomi Pu Solomon le kan farnu zong Bawipa nang damnak rak pe hna law hmailei ah a rak tel khomi si khawhnak hnga na sinah thla ka cam. Bawipa kan i timmi a hngaltu na si. Kan ca zeizong vialte timhcia chiatu na si. Bawipa cu kan hngalhthiam nakhnga fimnak na kan pek. Atu Halkha CDF pawl nunnak na pekmi hna a sung bikmi nunnak thatun ram ca rian an ṭuan tikah nangmah nih teinak cu na ta si bantuk na pek hna lai ca kan i lawm. Hliamhma pumi le a thimi lomi nangmah nih Bawipa nangmah nih thinlung he taksa he rak hnem hna law damnak rak pe ko hna kan nawl fawn. Cu pinah phaisa le ngaihchiah chaw le va in ṭangmi vialte Bawipa nangmah nih thluachuah tampi in rak chap hna law siannak le dawtnak thinlung he hmailei ah tampi in thawk khawh chin nakhnga nang ngandamnak tuan khawhnak na pe ko hna. Kanmah le na kan pekmi pahrang cio hi atu caan te hin Bawipa kan hman caan si ti rak kan hngalhter law lungthin rak kan cawnpiak law atu kan tei lai dingmi ralpi hi tuan deuh ah kan tei khawh nakhnga Bawipa nangmah nih rak kan umpi ko. Kan thil kan tuan vialte kan palnak rak kan ngaithiam. Hmailei Bawipa nang nih dongh tiang rak kan umpi ko tiah a kan khamhtu Jesuh Khrih min sin thla cam Pathian. Amen. Kan i lawm. Si.